Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 most trusted radio network kinakadra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes sa Mayo 6 tuiga 2024. Sa gihapon ini mo lagad mo ang kurban Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita, Department of Public Works and Highways Regional Office 6 nagatambong sa sesyon sa Sangguniang Bayan sa Banuasang Pavia. Nasabat pala mga palamangkutano na tuhoy sa kontrobersyal siniyang proyekto, partikularmente ang Ungka Flyover kagang aganan na flyover. Sa dugang pa nga mga balita, drugstore sa Arevalo ginaransak. Ining drugstore bago siniyang branch sa JSAC ginaransak kapin 50,000 pesos ang nataban sa kawatan. Sa dugang pa nga mga balita, update naton sa Western Visayas Regional Athletic Association na meet. DepEd 6 nagpatunga na sa natabo nga cyberbullying sa Team Capiz versus sa Team Antique sa basketball game sa Western Visayas Regional Athletic Meet 2024. Samtang grade 6 student nga atleta sa Ilonggo nga nakakuha karon sang duha ka bulawan nga medalya, motivasyon ang scholarship. Commission on Elections kumpiyansa nga hindi magpalpak ang Miro system sa palabuton sining midterm elections. Supplemental budget sa Iloilo Provincial Government para sa mga programa kag proyekto ginaproba na sang Provincial Board. Amo ni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Latest man karon iya sa National Basketball Association 2024. Nakasulod na mga biyan sa second round ang Cleveland Cavaliers sa pagpamuno karon ni Donovan The Spider Mitchell. Inakabigman karon na banwang labing una siniyang kagayunan sa history sa playoffs nga comeback from behind or come from behind nga kadalagan, partikularmente sa maing pagkaroon sa game number 7, do or die game sa tunga sa Orlando Magic kag sumungman sa Cleveland Cavaliers. Now, sa aton sini nga mga kabombo, largest ini nga Game 7 history since 1997-1998 nga kung sinin diri karon banwa ang star nila nga si Donovan Mitchell ang nakaskor sa 39 puntos. Nagligad ganito, perdi sila pero score ni Donovan Mitchell, bala nyo kung pila 50 puntos, perdi pa na sila. Sa aton sini nga mga kabumbo, samtang nagpakita ang gilas naman ang ginakabig karon na future sa National Basketball Association. Isa ka 23 anyos sini Banwa, nga basketball player nga nagahingalan karon sa kay Anthony Edwards. Si Anthony Edwards, ikadwa siniya nga NBA player nga naka-record sang back-to-back 40-plus points sa playoffs game. Ang isa nga naka-record sina, wisely one, kunti, si Kobe Bryant, tang Black Mamba. Sa aton sini nga mga kabumbo, perte, ginlutos ni Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves, ang defending champion nga Vancouver, kanina ang Denver Nuggets, mga Vancouver, may napangwakal ko. Denver Nuggets, ang team ni Nikola Jokic kag ni Jamal Murray.
hambal ni Anthony Edwards niya doon mo na ginanagahikay kay LeBron James aw. Bailang kay iti malos na kaya. Bron iti malos na ka. Di kagapon ginti malos si Gidman. Ang isa sa mga makabig idolo niya man sa baragsang basketball. Ang si LeBron James ginti malos ni Anthony Edwards. Ari ang matutuod sini nga kadalagano. Winner naton sa daily draw sa Buena Mano Salvo Year 18 promo. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Kung taga-Kalaparan ka, laban-laban ti dira ginang nga aton siniya nga winner. Kung 58 anyos ka pagin, basi ikaw na ini. Kung ang proof of purchase mo, Florete coupon, abaw, lapit-lapit na gilang, ngala na lang kulang. Congratulations, Fortunato 5 Jr. Fortunato 5 Jr. sa Kalaparan Arevalo, 58 anyos. Florete coupon, ang iya siningya proof of purchase, ginlaw kay ikaw ni Bombo Cham. 57 minutos sa kaligad sa tak ng alas 11, may 24 oras ikaw sa pag-claim sang imo siniya nga premyo. Nagahulat na diri sa imo 500 pesos ka cash plus 500 pesos nga grocery goods na sunod pa sa Orocan nga balde. Sa liwat, congratulations Fortunato 5 Jr. sang Kalaparan Arevalo, proof of purchase Florete coupon. Diriya sa promo sang Bombo Radio ay paya malawag ngalan mo ang premyo nga nagahulat na simo. Kapil up ka pa lang na sa inughulog mo nga interest, ang premyo yaari na nagahulat sa imo. Kani ano pang ginaulat mo? Why na tayo hulatan? Naya, waswasi na drablaw himo sa imo sininga interest. Damuhang interest kay hulog para dako man ang imo sininga chance nga magdao. Detalye sa mga nagapaw na dalakuan karon nga mga balita lokal inyo bantayan sa parang pagpalayag sa Bombo Ray sa uto maganapo sa Bombo Network News. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition. We're broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, Mayo 6 ng 2024. Sa ating mga headlines, umiigting na maritime row sa China kaugnay sa West Philippine Sea maaaring magdulot ng seryosong pinsala sa ekonomiya raw ng Pilipinas. Ang China plano umano na magtayo ng floating nuclear plants sa disputed waters. Deklarasyon naman ng state of calamity dahil sa epekto ng El Nino phenomenon, hindi raw dapat na localize kundi buong bansa ayon sa ilang mambabatas. Ang Luzon Grid naman muling ilalagay sa yellow alert mamayang hapon ayon yan sa abiso mula sa National Grid Corporation of the Philippines.
Halos 1 hektarya naman at tupok sa nangyaring grass fire sa paanan ng Bulkang Mayon dyan sa lalawigan ng Albay dahil pa rin sa matinding init ng panahon. Ilang lugar naman sa Metro Manila at karatig na lugar nakapagtala ng stranded na mga pasahero ngayong araw dahil yan sa panibagong transport strike. At sa international news, that all, mula sa malawakang baha sa southern Brazil, umakyat na sa halos 80, mahigit 115,000 katao naman ang na-display. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Maaari umanong magdulot ng seryosong pinsala sa ekonomiya ng Pilipinas ang kasalukuyang sitwasyon at girian dyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Base sa ulat mula sa Bank of America, binanggit nito ang posibleng maging epekto ng umiigting na tensyon sa bahagi ng West Philippine Sea pagdating sa kalakalan sa China, turismo at investment naman dito sa bahagi ng Pilipinas. Ngayong taon, pinananatili nito ang 5.4% na growth forecast para naman sa Pilipinas, mas mababa kumpara yan sa target ng Marcos administration, subalit nagbabala na ang deterioration sa relasyon ng Pilipinas at China ay maaari makaapekto sa pagbulusok ng naturang figures. Sinabi din ng Bank of America na ang China ang nananatiling largest trading partner ng Pilipinas at largest source ng mga turista bago pa man tumama ang pandemya. Bagamat hindi pangunahing source ang China pagdating naman sa investment, posibleng isa ito sa mga dahilan sa inaalok naman na loans at investment para sa infrastructure at projects ng bansa na hindi raw naisusulong. Sakali nila na maglunsad ng economic assault ang China laban sa Pilipinas, posibleng lumala ang trade imbalance sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala, sa panig naman ng Pilipinas, una nang sinabi ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan ng hakbang ng pamahalaan para naman protektahan ang territorial rights ng ating bansa sa West Philippine Sea ay hindi dapat na ipagpalagay na isang hakbang para sirain ang ating ekonomiya at ang ating relasyon sa mga karatig na bansa. Inihayag din ng kalihim na lubos na pinahahalagahan ng Pilipinas ang economic relationship nito sa China at ang posisyon ng ating bansa dyan sa disputed waters ay hindi raw dapat na negatibong maapektuhan ang ating economic ties, kaugnay pa rin ng naturang sitwasyon. Samantala naman ang deklarasyon ng state of calamity dahil sa epekto yan ng El Nino phenomenon, hindi daw dapat localized kundi buong Pilipinas na ayon sa ilang senador. Kaugnay yan, may nakalapang report si Bombo JC Galvez. Dahil sa matinding init ng panahon sa bansa, iminumungkahi ni Senator Francis Tolentino sa pamahalaan na magdeklara ng National State of Calamity upang mabawasan ang epekto ng El Nino sa ekonomiya at maging sa kabuhayan ng mga Pilipino. Ang suwestyon ni Tolentino ay bunsod ng resulta ng Social Weather Station Survey na nagsasabing 14.2% ng mga Pilipino ang nakaranas ng involuntary hunger noong unang quarter ng taon. Git ng senador, hindi na dapat localize o kanya-kanyang deklarasyon ng state of calamity ang mga local government units. Kailangan anyang buong bansa na upang sa buong Pilipinas iiral ang pagbabawal sa pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Alinsunod yan sa batas na Price Act o Republic Act 7581. Yung binabanggit ko nung isang araw, yung the declaration of a state of calamity should not just be localized. Localized lang kasi nag-declare si Iloilo City, nag-declare si a certain municipality in Cagayan, etc., etc. So this should be really national in scope to trigger the application of Republic Act 7581 or the Price Act, which would result in the freezing of prices of basic commodities, especially during this El Nino season. Itong pinanggalingan ko kanina umaga, ito baka hindi nyo pa nare-report, yung Pili, Camarines Sur. Pili, Camarines Sur. 3 yung patay because of a heat stroke. Ay, lumabas na. Local government employees.
Kung maalala, inayag ng Task Force El Nino na may 131 ng bayan at syudad ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng matinding init sa kanilang lugar. Samantala, ayon naman kay Senador Chis Escudero, dapat tukuyin nila kung saan gagamitin ang calamity funds dahil otomatiko itong magagamit kapag nasa state of calamity. Ang payag ni Escudero ay para sa mga nagmumungkahi na magdeklara ng national state of calamity dahil sa El Nino. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Binigyan ng go signal ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maibalik na sa dating school calendar o kaya naman ay gawing Abril at Mayo ang bakasyon at Hunyo naman ang pasukan ng mga estudyante. Sa isang pahayag dyan sa Pasay City ay sinabi ng Pangulo na umaasa siya na sa susunod na taon ay may papatupad na ang naturang pagbabalik sa dating school calendar. Siya raw ang talagang humihingi sa Department of Education na pag-aralan na mabuti ang mga mungkahing ito at magsumiti ng kanilang rekomendasyon hinggil naman sa naturang kautusan. Sinabi pa ng Pangulo na napapanahon na rin na ibalik ang dating school calendar dahil araw-araw niya na lumalabas sa balita at yan ay may kinalaman doon sa kanselasyon ng mga klase dahil naman sa sobrang init ng panahon na nararanasan sa malaking parte ng ating bansa. Samantala, abiso muna dahil muling ilalagay po ang Luzon Grid sa yellow alert mamayang hapon dahil nananatili pa ring naka-force outage ang nasa 16 na planta ng kuryente ayon sa National Grid Corporation of the Philippines. Sa inilabas ngang advisory ng ahensya ngayong araw, ang Luzon Grid ay ilalagay sa ilalim ng yellow alert mula sa oras na alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon. Ini-issue nga ang yellow alert kapag ang operating margin ng grid ay hindi na sapat para matugunan ang contingency requirement ng transmission grid. Sa kasalukuyan, mayroong available capacity sa Luzon Grid na 15,167 megawatts habang ang peak demand nito ay inaasahang papalo sa 13,714 megawatts. Samantala, nagdaos muli ng tigil pasada ang mga miyembro ng transport group na Samahang Manibela at yan ay may kinalaman pa rin sa kanilang mga hinaing ukol sa pagtutol doon sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Sinabi nga ng grupo na ang kanilang protesta o tinatawag nilang protest action dyan sa Nagtahan area sa lungsod ng Maynila ay nagsimula kaninang alas 8 ng umaga. Nagtipon-tipon naman ang mga tsuper sa kabilang banda doon sa may Paco Rotonda at yan ay hanggang doon sa may area ng Nagtahan at ito yung mga Jeepney Operators and Drivers Association na saklaw naman yung naturang area na kaugnay pa rin nitong grupong Manibela sa kanilang terminal at doon nagparada ng kanilang mga traditional jeepney. Samantala sa area naman ng Pasig City, ang mga tsuper na kabilang din sa Manibela ay nagsimula ng kanilang kilos protesta bandang alas 8 ng umaga. Tuloy naman ang pagpasada ng mga tsuper ng jeep na hindi sumama do sa transport strike at bumiyahe pa rin sa mga ruta sa Pasig Bagong Bayan area at Pasig Pateros pati na yung Pasig Palengke patungo din sa area ng Quiapo. Ilan sa mga nagtigil pasada ay dinala ang kanilang pamilya para ipakita kung gaano raw naapektuhan ng Public Utility Vehicle Modernization Program ang kanilang kabuhayan. Ay naman sa grupong Manibela, ipagpapatuloy pa nila ang mga protesta kahit na itinuturing ng kolorum ang kanilang mga unit hanggang sa pakinggan ng pamahalaan ang kanilang panawagan na hinto ang naturang Public Utility Vehicle Modernization Program. Samantala, tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sisertipikahang urgent ang panukalang amyendahan ang Rice Tarification Law. Ipinaliwanag ng Pangulo na ang problema kasi ngayon ay nagpapataasan na ng bilihin ng palay mula sa mga magsasaka ang mga negosyante na walang kontrol anya ang gobyerno. Ang resultang ito sa nagmamahal na presyo naman pagdating sa palengke kapag anya na amyendahan ang
ang Rice Tariffication Law at ang Charter ng National Food Authority, magkakaroon ng kontrol at impluensya ang gobyerno sa presyohan ng palay at gayon din sa bigas, kaya bababa ang presyo nito sa mga pamilihan. Sa ilalim ng pinaamyendahang Rice Tariffication Law, muling ibabalik sa National Food Authority ang kapangyarihan na makapagbenta muli ng bigas sa mas mababang presyo. Kaugnay niya, narito pang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Problema kasi, kaya tumataas ang presyo ng bigas dahil ang mga trader ay nagko-compete. Pataasan sila ng presyuhan sa pagbili ng palay. At wala tayong tungkol doon. Kung magkaroon ng mga amendments sa NFA at sa rice tariffication do sa NFA charter at saka sa rice tariffication do, magagawa natin, control natin, meron tayong influence sa presyuhan sa pagpili ng palay at sa pagbenta ng bigas. So, Lagi nga po yan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay pa rin sa planong pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 12 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Binigyang diin ng grupo ngang Manibela na hindi na sumasapat ang mga bumabiyahing jeepney dahil sa mandatory consolidation program ng gobyerno. Batay umano sa kanilang monitoring at sa pamamagitan ng mga sumbong na nakakarating sa kanila mula sa kanilang mga chapters, na itala ang kakulangan ng biyahe sa lungsod ng Maynila. Kulang din umano sa Quezon City, maging sa Parañaque City at Pasig City, hanggang doon sa area ng Muntinlupa City ay kapos umano sa mga regular na bumabiyahe. Habang sa labas naman ng Metro Manila, may ganito ring senaryo, partikular na sa Dasmariñas, Cavite at mga karatig na lugar. Git pa ng grupo, walang gustong pumasada dahil dun sa ilang area ay pinaiiral nga yung mga patakaran ng gobyerno, kasama na yung deadline para sa consolidation, habang hindi naman sapat ang mga bumabiyahe. Kaya wala masakyan daw yung ilang mga residente, lalo na yung mga trabahador at mga estudyante. Habang may mga lugar naman na sadyang wala talagang consolidated drivers at operators dahil sa kawalan ng mga ito ng kakayahang bumuo o makibahagi sa kooperatiba at mga korporasyon. Samantala, itinuloy naman ng ilan pang mga sumasang-ayon din sa grupong Manibela ang kanilang pakikiisa doon sa naturang grupo. Gayunman ay maliit na bilang lamang umano ito, batay naman sa monitoring ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na mga tutol sa consolidation program ng pamahalaan. Bombo International News. Umakyat na sa 78 ang bilang ng mga nasawi, habang nasa mahigit 115,000 katao naman ang na-displace. Bunsod po yan ng malawakang pagbaha dulot ng matinding pag-ulan doon sa may southern state ng Rio Grande do Sul sa may Brazil. Nito ngang umaga ng Linggo, oras doon sa Brazil, dumating si President Luiz Inácio Lula da Silva sa naturang estado kasama ang karamihan sa miyembro ng kaniyang gabinete para talakayin ang rescue at reconstruction efforts kasama ang mga lokal na otoridad. Tumulong naman na ang mga volunteer na gumagamit na rin ng bangka at jet ski at maging sa pamamagitan na rin ng paglangoy para tumulong sa nagpapatuloy na rescue efforts. Maaari namang tumaas pa ang bilang ng nasawi sa insidente dahil mayroon pa 105 katao ang napaulat na nawawala nitong Linggo, ayon na rin yan sa datos mula sa State Civil Defense Authority. Iniimbestigahan na rin ito kung ang 4 na nasawi ay may kinalaman sa epekto ng masamang lagay ng panahon. Una rito, bunsod sa nararanasan ngang pag-ulan sa mga nakalipas na araw, mahigit 2/3 na ang halos 500 syudad sa state na may border ng Uruguay at ng Argentina ang nag-iwan na maghigit 115,000 katao na na-displace. Napinsala din sa baha ang mga kalsada at tulay sa ilang mga syudad. Nagdulot din ng landslide ang mga pag-ulan at bahagyang pagguho ng isang dam sa maliit na hydroelectric power plant. Mahigit 400,000 katao nitong Linggo naman ang walang supply ng kuryente at halos 1/3 ng populasyon ngayon doon sa naturang estado ang wala pang supply ng tubig. Sa ibang balita,
Pinaplano mano ng China na magtayo ng floating nuclear power plant na magsusupply naman ng kuryente sa military facilities nito sa pinag-aagawang bahagi ng karagatan. Ito ay base sa report na nanggaling kay United States Indo-Pacific Command Admiral John Aquilino. At ayon sa kanya, ang naturang impormasyon ay nanunsyo ng Chinese state media na target ng Beijing na gamitin ang naturang proyekto para naman palakasin ang kontrol sa disputed waters. Sa naturang report din ay pinagmamalaki pa nila ang bawat isla at bahura dun sa disputed waters na lalagyan daw ng floating nuclear powered platform at mahalagang nuclear power aircraft carrier ay ilalagay din. Ito ay may kakayahan o equipped ng combat aircraft at missile system. Ang kanilang military advantage anya ay higit pa kaysa sa Estados Unidos, partikular yung USS carrier na bumabiyahe sa ilang bahagi ng daigdig at manggagaling pa sa malalayong lugar. Sinabi din ng Development Research Center of the State Council ng China na titiyakin ng nuclear plants na magkakaroon ng smooth at maayos na pagsasagawa ng military exercises sa naturang karagatan. Mariresolba din umano nito ang dalawang problema. Una ay yung magbibigay ng natural at saganang cooling para naman sa power plants ang mga nakapaligid na katubigan. Ikalawa, yung kanilang generated energy output ay maaring magbigay ng malinis, maiinom na tubig para naman sa mga karatig na installations at kanilang mga sariling personnel. Samantala, iginit naman ng Estados Unidos, partikular na ng commander ng Indo-Pacific, na ang planong paggamit ng China ng floating nuclear power plants ay may posibleng epekto sa lahat ng bansa dito sa rehiyon. Nagbahagi naman ang Maynilad Water Services Incorporated ng hindi bababa sa 6 na units ng 1,500 liter capacity rainwater harvesting facilities sa iba't ibang komunidad sa bansa. Ito ay isinagawa upang makatulong na rin sa publiko upang magkaroon ng karagdagan pang supply ng tubig at para na rin maibsan ang matinding init ng nararanasan dulot po yan ng El Nino phenomenon. Ang na-donate nga na tubig ay alternatibo lamang na maaaring magamit sa mga non-domestic use bilang pandilig sa mga halaman at pangbuhos kung lilinisin ang mga palikuran. Kabilang nga sa mga komunidad na napagkalooban ng naturang tubig ay ang lungsod ng Malabon, Maynila at Pasay dito sa Metro Manila. Samantala, nagbahagi rin ang nasabing water company sa Bacoor City sa lalawigan ng Cavite at maging sa Teresa at Morong sa may lalawigan naman ng Rizal. Bukod dito, ang Maynilad Water Services Incorporated ay naglulunsad din ng iba't iba pang mga workshop patungkol naman yan sa urban gardening na nakakatulong para kahit papaano ay matugunan ang init ng panahon at mabawasan din sa gastusin sa pagkain. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating pagbabalita. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi gagamit ang Pilipinas ng water cannon kagaya ng ginagawa ng China sa parte ng West Philippine Sea. Sinabi nga ng Pangulo na hindi bababa ang Pilipinas sa uri ng pag-iisip ng China na gumagamit ng water cannon para lamang itaboy ang mga sasakyang pandagat sa bahagi ng West Philippine Sea. Tahasang sinabi ng Pangulo na hindi tutulad ang ating bansa sa ginagawang ito ng China. May mga nagmumungkahi kasi na maglagay na rin ng water cannon ang mga barko ng pamahalaan para meron ding pangdepensa sakaling muling atakihin gamit ang water cannon ng China Coast Guard sa pamamagitan pa rin ng kanilang mga vessel sa naturang bahagi ng karagatan. Binigyang diin ng Pangulo na walang intensyon ang ating bansa na umatake o gumanti doon sa China gamit naman ang water cannon na batid naman anya na nakakapinsala hindi lamang sa mga barko kundi laban na rin sa mga kababayan nating Pilipino. Binigyang diin pa ng Chief Executive na hindi ang pag-atake at pamiminsala sa iba ang pangunahing misyon ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard, kundi ang mabawasan ang tensyon sa bahagi ng West Philippine Sea. Narito ang patuloy ng mga pahayag pa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So no, that is not something that's in the plan. We
the last thing we would like was to raise the tensions in the West Philippine Sea. That's the last thing, and that will certainly do that. So hindi natin gagawin. We will not follow the Chinese Coast Guard and Chinese vessels down that road because of simply it is not the mission of our Navy, our Coast Guard to start or to increase tension. And their mission is precisely the opposite, is to lower tensions. And that's right. So that's why hindi tayo, all we do is yan, pagka nangyayari, binutagtana ng mga barko natin, ay nagpapadala tayo ng demarche, nagpapadala tayo ng nagsulat sa China, and other stakeholders. So that could be the opposite of what they are trying to achieve. So be to put Yan ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala sa iba pang balita, malaking hamon ngayon para sa mga hog raiser sa probinsya ng Bulacan ang labis na init ngayon ng panahon. May ilang negosyante na kasi ang nakakaranas na ma-heat stroke ang mga alagang baboy. Karamihan ngayon na ginagawa nila ay habang maliit pa lamang ay kanila na itong ibinibenta at hindi na ma-heat stroke pa. Hinikayat naman ni Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa ang mga hog raiser na ilapit ang nasabing problema sa kanilang mga Provincial Agriculture Office para magawan ng agarang solusyon o paraan. Iginiit naman ito na minimal lamang ang epekto ng El Nino sa mga piggeries at poultry farms kumpara naman sa mga iba't ibang pananim sa bansa. Naghatid na yan sa atin sa oras na 23 minuto na, makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang balita, nasa 47 ng mga government-owned and controlled corporation o yung mga tinatawag na GOCC ang nag-remit sa national government ang kanilang remittance para naman sa taong 2023 hanggang nitong Mayo ng taong kasalukuyan na nagkakahalaga ng nasa 88.6 billion pesos sa ceremonial turnover ng Government-Owned and Controlled Corporation Day na ginanap dyan sa Pasay City nitong umaga. At kabilang nga yung mga pangunahin na yung mga bangko na pinatatakbo ng gobyerno at yan naman ay nakapag-remit sa pamahalaan ng malaking halaga at bilyong piso rin mga kabombo ang naitala doon sa iba pa. At meron ngang na-record na 5 na pangunahing ahensya na may pinakamataas na remittance ay na-i-deposit ito mga kabombo doon sa kanilang mga accounts na inaasahan na magkakaroon ng positibong epekto. At kabilang dyan yung Philippine Deposit Insurance Corporation na nakapag-remit ng malaking halaga sinusundan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ganun din yung bilyong pisong remittance din ng Philippine Ports Authority. Habang nai-remit din na malaking halaga mula naman sa national government offices. At yan, itong mga nakukolekta nila sa mga pamamaraan ng gobyerno, alinsunod doon sa mga patakaran na itinatakda naman ng pamahalaan. At maging ang Philippine Amusement and Gaming Corporation ay meron ding malaking halaga na nai-remit ngayon, kabilang din sa mga government-owned and controlled corporation na may mataas na remittance ay ang Manila International Airport Authority at Subic Bay Metropolitan Authority at yung Philippine Charity Sweepstakes Office, maging ang Philippine National Oil Company at ang National Transmission Corporation. Nagpatupad naman ang Department of Finance ng monitoring system para matiyak na makapag-re-remit ang lahat ng mga government-owned and controlled corporation ng tamang halaga sa Bureau of Treasury. Inihayag ng Department of Finance na nakukolektang remittance mula sa government-owned and controlled corporation ay malaking maitutulong para sa pagpapatupad ng mga proyekto at programa ng gobyerno. Matutugunan din ang fiscal deficit ng ating bansa nang hindi nakakailanganin pa na magpataw ng panibagong mga buwis at may pagpapatuloy pa ang pagpapatupad ng mga social programs ng ating pamahalaan.
Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Mga ulat daw na babawasan umano ang benepisyo ng mga kapulisan. Tinawag na fake news ni Philippine National Police Chief Marbel. Kaugnay niyan, may karagdagan pang pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Maring pinabulaanan na tinawag na fake news ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil ang mga balibalitang babawasan ang benepisyo ng mga pulis. Ito ang binigyang linaw ng hepe ng pambansang pulisya sa kanya naging mensahe sa ganap na Monday flag raising ceremony ngayong araw sa Campo Crame sa Quezon City. May kaugnayan pa rin ito sa kumakalat na balita na babawasan umano ang rice subsidy at iba pang mga benepisyo ng kapulisan maging ang kanilang combat incentive pay at ang combat duty pay. Gate ni General Marbil, walang katotohanan ang lahat ng mga ulat na ito at ito anya ay gawa-gawa lamang ng mga naganais sa sumira sa kanilang organisasyon. Bagay na hindi anya nakakatuwa dahil ito ay nakakagulo sa kanilang hanay at posibleng maging resulta naman ng pag-iisip ng masama ng ilang miyembro ng kapulisan. No, I'll just want to say there's a difference between a wise man and a fool. A wise man talk because he has something to say. A fool talk because he has to say something. Dito po, yung iba, mga fool, they come up with so much stories na it destroys the organization. Hindi po yan ang tama. Hindi po yan ang gusto natin. Alam mo, ang pangarap po ng bawat pulis, ligtas. Ligtas po ang mamamayan natin. Pero hindi lang po mamamayan dapat ang ligtas. Dapat kayo rin. Kaya hindi po ako natutuwa sa mga ganitong fake news. Ay, nagkaagulo tayo, nag-iisip kayo ng masama. That's not really true. Samantala, kaugnay nito ay niyag din ni General Marbil na kabaliktaran ng naturang mga ulat ay marami anya siyang planong pagbabago para sa Philippine National Police, kabilang na ang mas pagkaprioridad sa kapakanan ng bawat pulis. Tulad na lamang ng mas pagpapekli pa sa pagtitipon at programa ng mga pulis upang agad na maharap at mapaglingkuran ng mamayan. Gayun din ang kanilang pag-usumikap na magkaroon ng sariling health card ng mga pulis, maging ang pag-usulong sa legal assistance ng kapulisan. Ngunit bilang kapalit ng lahat ng ito, nanawagan naman si Philippine National Police Chief sa lahat ng miyembro ng pambansang pulisya na pag-igihan ng kanilang trabaho at pagtupad sa tungkulin, partikular na sa paglilingkod para sa bansa at maging sa taong bayan. Charity begins at home. Maganda po yung tumutulong, pero marami rin pong talagang mga pulis na nangangailangan ng tulong natin. Marami pulis na may sakit, marami mga kamag-anak ng pulis na may mga sakit. And this is our priority. We are one community. So we will help you. Para, again, ang trabaho nyo lang po is to give the best public service. Ito po ang ating direksyon. Bakit po? Kasi kung hindi po namin kayo aalagaan, hindi nyo po aalagaan ng mga tao. Ang sabi ko nga, gusto natin ligtas. Ligtas ang tao pero kayo hindi ligtas, hindi po mangyayari yon. So dapat ang community natin ligtas at tayong lahat ligtas rin. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 15 minuto o nasa 29 na minuto bago sumapit o makalipas ang alas 12 ng tanghali, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating pagbabalita. Ipinagbabawal sa electronic transmission service provider ng Pilipinas ang pakikipag-ugnayan doon sa mga kandidato o kaya naman mga political parties. Yan ay kaugnay sa nalalapit na 2025 midterm elections. Nakapaloob kasi, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang probisyong ito doon sa kontrata mismo sa pagitan ng poll body at ng naturang mga kumpanya para naman sa secure electronic transmission service. At ang tanging exemption ay para doon sa prohibition, yung kapag ka ang entity ay magpapakita ng technical demonstration o kaya naman kapag ka binigyan ng authorization ng Commission on Elections, ay pwede na gawin ang pakikipag-ugnayan nila doon sa mga tanggapan ng mga politiko at mga political parties. Pero hanggang doon lang at hindi na umano po pwede pa ang ibang transaction o deal na kanilang gagawin. Matatandaan na nanalo ang
I-1 Ardent Joint Venture para sa public bidding ng naturang proyekto na nagkakalaga ng mahigit 1.4 na bilyong piso. Ang naturang proyekto mga kabombo ay gagamitin para naman sa pag-transmit ng election results sa pamamagitan ng telecommunication networks na umiiral dito sa ating bansa. Tinaasahan na mas magiging mabilis ang resulta ng halalan at yan ay sa pamamagitan ng mabilis din na data transmission na kanilang gagawin. Samantala naman, wala pang nakikitang sapat na rason ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para payagan ng kanilang panig ang anumang mungkahing dagdag pamasahe. Ayon nga sa ahensya, kung may mga oil price increase na inaangalan ng mga drivers at operators, nagkakaroon din naman ng rollback. Naglalaan din umano ang gobyerno ng fuel subsidy kapag talagang malaki na ang naitatalang pagtaas ng langis sa world market. Kaya ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Chofilo Guades ay mananatili ang kasalukuyang pamasahe sa jeep. Ipinunto rin ng opisyal na ang taas pasahe ay dapat na sumailalim yan sa masusing pag-aaral at maraming konsultasyon pa sa mga kinauukulang ahensya. Dagdag pa niya na dapat ding dumaan sa tamang proseso ng LTFRB Board ang anumang petisyon para sa aumento ng pamasahe. Dapat rin daw na isaalang-alang ang ilang factors kagaya na lamang ng inflation at presyo ng gasolina bago aprubahan ang fare increase. Ang kasalukuyang minimum na pamasahe para sa mga traditional jeepney ay pumapalo yan ng 30 pesos hanggang 15 pesos naman para sa modern jeepney. Sa ngayon, nakapokus niya ang pamahalaan sa Public Utility Vehicle Modernization Program na pangkalahatang makikinabang ang mga mananakay maging ang transport sector. Suportado naman ng Department of Agriculture ang planong pagbabalik ng mga otoridad doon sa National Food Authority na sila ang maging otorisado na bumili at magbenta ng bigas sa mas murang presyo. Ginawa nga ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa ang naturang pahayag matapos na sabihin ni House Speaker Martin Romualdez noong nakalipas na linggo na magpapasa ang Kamara de Representantes ng panukalang batas na mag-aamyenda sa umiiral ngayon na Rice Tarification Law na magpapahintulot sa National Food Authority na bumili at magbenta ng bigas. Sakali man umano na maaprubahan ang naturang plano, umaapila si Assistant Secretary de Mesa sa National Food Authority na huwag masyado na gawing mababa ang presyo ng mga bigas kagaya ng 25 piso kada kilo dahil malakihan niya ang malulugi sa National Food Authority funding na dahilan kung bakit nga umano ipinasa ang Rice Tarification Law. Saad pa ng opisyal na kung ang prevailing price ay nasa 50 pesos kada kilogram ay rekomenda nila na magkaroon ng pagbibenta ng nasa 40 piso ang kada kilo ng National Food Authority rice. Nang matanong naman ang naturang opisyal kung posibleng makabili sa lalong madaling panahon ang mga Pilipino ng nasa 25 pesos per kilogram na klase ng bigas, sinabi ng opisyal mula sa Department of Agriculture na nakadepende pa ito kung bababa ang production cost ng bigas mula dun sa mga sinisingil ng mga magsasaka, pati na yung iba pang nagbibenta ng bigas sa National Food Authority. Samantala, ilulunsad naman ang Provincial Action Plans sa 10 probinsya dito sa Pilipinas na sumasaklaw sa buong West Philippine Sea ngayong buwan na yan ng Mayo. Ito ay bilang suporta sa pagsisikap nga ng pamahalaan sa gitna na rin ng mga tensyon sa naturang karagatan. Ayon kay Department of Interior and Local Government Assistant Secretary for International Relations Lilian De Leon, ang mga probinsya ng Pangasinan, La Union, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batanes, Bataan, Zambales, Batangas, Palawan at Occidental Mindoro ay bumalangkas na ng kani-kanilang action plan kaugnay yan sa West Philippine Sea.
Sisimulan ang rollout ng naturang Provincial Action Plans ngayong May 2024 para sa pagpapatupad, pagpapagana at institutionalization ng kasunduan sa ginanap nga na kauna-unahang National Summit for the West Philippine Sea na naglalayong palakasin pa ang lokal na liderato at governance, gayon din ang mga komunidad. Mahigit 500 opisyal naman mula sa 115 na munisipalidad at 9 na syudad sa 10 probinsya, maging ang mga civil society groups at miyembro ng academe ang dumalo sa naturang summit. Sa karagdagan pang balita, hindi na mag-i-issue ang Department of Labor and Employment ng work permits para yan sa mga dayuhang manggagawa na nagtatrabaho sa mga kumpanya ng Philippine Offshore Gaming Operators. Ayon yan sa Department of Labor and Employment National Capital Region Office. At itinigil na kasi ang pagtanggap ng mga aplikasyon para sa alien employment permits para sa mga Philippine Offshore Gaming Operators at kanilang mga manggagawa. Simula pa yan noong 2 ng Mayo. Paliwanag ni Department of Labor and Employment National Capital Region Director Sara Mirasol na ang kanilang tatanggapin na mga aplikante ay tanging yung mga aplikasyon para sa regular internet gaming licenses at provisional internet gaming licenses o merong notice of approval ng nabanggit na nakalista na inisyo ng Philippine Amusement and Gaming Corporation at authorizations notice of approval at authorization for gaming content providers at support providers. Gayon din, tatanggapin ng Department of Labor and Employment ang accreditations at notice approval at pati na yung accreditation ng sumusunod na service providers kagaya na lamang ng mga local gaming agents, special class of business process outsourcing at training program providers, pati na yung independent testing laboratories at probity checkers at accredited hubs. Matatandaan kasi na ilang grupo ang nagsusulong ng pagsasara ng Philippine Offshore Gaming Operators dito sa ating bansa dahil naman sa epekto sa lipunan na iniuugnay doon sa mga naitatalang krimen at illegal na mga aktibidad, kabilang ng mga scam at yung mga kalintulad nito may naitatala rin na sex trafficking, illegal immigration at employment na walang mga sapat na dokumento at kidnapping pa may magkaminsan at iba pang heinous crime na hindi raw papayagan ng pamahalaan. Samantala sa karagdagang pag-uulat, ang Department of Health naman patuloy ang pagbibigay pa rin ng payo sa publiko upang maiwasan po ang sakit na maaari pong makuha ngayong tag-init. Kaugnay niyan, may nakalap pang report dyan si Bombo Joanna Martinez. Patuloy ang pagbibigay payo ng Department of Health sa publiko upang maiwasan ang iba't ibang mga posibleng sakit na maaari nilang makuha bunsod na matinding init ng panahon. Ayon kasi sa State Weather Bureau, pumapalo ng hindi bababa sa 15 ang bilang ng mga lugar na nakararanas ng mataas na degree ng heat index araw-araw na pasok sa tinatawag na danger category na maaaring magdala ng panganib sa mga taong makararanas nito. Ayon kay Department of Health Assistant Secretary Albert Domingo, patuloy nilang binabantayan ng mga pangunahing sakit lalo na ang mga heat-related illness kagaya na lamang ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Sa panahon ng El Nino at tag-init, meron tayong 3 kategorya ng mga sakit na binabantayan. Una, yung pinaka-nababilitahan natin is yung mga heat-related illnesses. Ikalawa, yung mga sakit na kaugnay ng pagkain at ng tubig dahil sa init ng panahon, nagkakaroon tayo ng mas maraming tubo ng mikrobyo sa tirang pagkain at saka tubig natin na maaaring kontaminado. Tatlo, yung mga tinatawag na vector-borne diseases, yung mga dengue at chikungunya. Ipinonto rin niya na ang pagsusuot ng light-colored at cotton ng mga damit ay lubos na makatutulong upang maibsan at hindi sobrang maabsorb ng katawan ang init kumpara sa mga dark-colored na mga damit. Sa kasalukuyan, patuloy ang paalala ng naturang ahensya na magdoble ingat at limitahan ang oras ng pananatili sa labas, iwasan ang pag-inom ng tsaa o kape, at palagiang gumamit ng payong at sombrero upang matiyak ang kaligtasan ngayong mainit pa rin ang panahon sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Oras natin 20 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Kuha muna tayo ng mga report mula sa ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Nasa 30,000 na hektarya ng sakahan ng palay ang hindi mo na raw mapapatubigan ng Magat Dam simula yan bukas. Alamin natin kung bakit. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Mag-uumpisa na sa pagpapatubig ang National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System o NIA-MARI simula bukas sa lalawigan ng Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Gilio Michael Dimoloy, Department Manager ng NIA-MARI, sinabi niya na mula 90,000 hectares na kanilang nasasakupan ay tanging 60,000 hectares lang muna ang kanilang mapapatubigan. Ilan anya sa mga lugar na posibleng hindi muna mapapatubigan ay ang ilang sakahan ng palay sa Dipon Quirino, Cordon, Echagüe at Santiago City sa Isabela. Anya, ito ay dahil sa mababa pa rin ang level ng tubig sa Magat Dam na nasa 178 meters above sea level. Inaasahan anya nga mas lalo pa itong bababa dahil sa higit 12 cubic meters per second lamang ang inflow ng dam kung ikukumpara sa inaasahang ipapalabas nilang tubig sa dam na halos 100 cubic meters per second. Ayon kay Engineer Dimoloy, sakali man anyang magkaroon ng mga pag-ulan at tumaas ang water elevation ng dam ay posible pa rin ipahabol na mapatubigan ang mga nasabing sakahan sa mga susunod na buwan. Sa ngayon ay naghihintay din ng seedable clouds ang NIA-MARI upang makapagsagawa sila ng cloud seeding. Inflow natin ngayon is around 12 to 15 cubic meters per second lang. So talagang napakaliit. So kumpara sa papakawala natin. 100. So talagang unprecedented na napakababa yung ating inflow. Ang yung normal na sana natin na inflow is nasa 25 or mas mataas pa sana. So talagang napakababa po yung ating inflows na ngayon. So yun po, palagi naming hinihingi yung pag-unawa at yung pasensya. Magtulungan po tayo at talagang andito tayo, hinaharap po natin yung krisis na El Nino. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Commission on Elections naman kinumpirmang hindi raw saklaw ng internet voting sa 2025 elections ang 12 mga bansa dahil sa paghihigpit doon. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Iloilo. Hindi makakasali sa internet voting sa 2025 elections sa mga kwalipikadong overseas Filipino workers na nakatira sa 12 mga bansa dahil sa mga ipinatutupad ng mga paghihigpit. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney George Erwin Garcia, ang chairman ng Commission on Elections, sinabi nito na batay sa mga tala mula sa Office for Overseas Voting, mayroong 17 Philippine embassies o Philippine Consulates General ang apektado. Ayon kay Garcia, ang 12 bansa ay kinabibilangan ng China, Timor-Leste, Papua New Guinea, Myanmar, Turkey, Russia, Nigeria, Jordan, Lebanon, Syria, Iran at Libya. Aniya tinanggal na sa listahan ng Philippine Embassy sa Tel Aviv, Israel dahil hindi na nararapat sa internet voting sa nasabing bansa. Pero kinukonsidera pa rin ng poll body ang iba pang paraan ng pagboto dahil sa umiiral na conflict sa Gaza Strip. Gayon pa man, sa 12 bansang may mga internet restrictions, sinabi ni Garcia na ang pagboto sa ibang bansa ay isasagawa pa rin sa pamamagitan ng personal na pagboto sa mga embahada o konsulada. Ang overseas absentee voting ay magsisimula 30 araw bago magsimula ang regular na halalan, ngunit magsasara ng sabay-sabay sa mga lokal na botohan. Maaari lamang bumoto ang kwalipikadong overseas voters para sa presidente, vice-presidente, 12 senador at isang party list group. Lumalabas sa talaan ng poll body na noong 2022 presidential elections, mayroong 1,697,215 na registered overseas Filipino voters sa buong mundo. Meron tayong 17 bansa sa buong mundo na hindi pwede mag-internet voting. China, halimbawa, Libya, Russia, ang Israel, ayaw nila. At iba pang bansa, nagpipito lahat siya. Ano gagawin natin sa 17 bansa niya? Ang gagawin ko ng mga kababayan natin doon ay yung mga makina ng bago. Papadala natin ng makina or papadala natin pa rin sila yung envelope na regalaman ng balota. Si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia,
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung grupo ng mga nasa agriculture sector sa bahagi po ng Hilagang Luzon ay nagsabi na napaka-epektibo raw ng rice tariffication law at ano pa kaya ang magiging epekto kung babaguhin ito. May balita ang Bombo Radio Dagupan. Very effective, ganito ay sinalarawan ni Engineer Rosendo So, ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ukol sa Rice Tariffication Law RTL sa sektor ng agrikultura ng bansa. Ayon kay Engineer Rosendo So, chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, kung dati ay marami ang tumututol sa batas na ito pero nakikita na ang naitutulong nito sa mga magsasaka. Sa katunayan, may ilang mga mambabatas ang naghahangad na i-divert ang pondo rito sa ibang proyekto. Batid na halos 30.5 na bilyon ang nakolektang buwis sa rice tariffication law. Para kay So, mas mainam na ibigay na lang umano na cash sa mga magsasaka at huwag nang i-divert sa ibang proyekto gaya ng irigasyon at farm to market road. Matatandaan na inilunsad ng House of Representatives Committee on Agriculture and Food ang pagsusuri sa bisa ng 5 taong gulang na rice tariffication law sa sektor ng agrikultura ng bansa. Pinagtibay noong 2019 sa ilalim ng Republic Act No. 11203, inalis ng RTL ang quantitative mga paghigpit sa bigas at ipinakilala ang mga taripa upang protektahan ang mga lokal na producer ng bigas. Dapat yung collection ng RTL direkta mabigay sa ating mga magsasaka. Huwag na nilang isipin na idadivert pa sa irigasyon o idadivert sa farm to market. So, i-direkta na lang pera ibigay sa ating mga magsasaka. Dahil nakikita natin mas effective yan kung ibigay ang cash. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Nicolo Peranya para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Samantala, nasa halos 1 hektarya daw ang dawak ng natupok sa nangyaring grass fire doon sa may paanan ng Bulkang Mayon dahil sa matinding init ng panahon. Alamin po natin ang kabuang detalye ng balitang yan mula sa Bombo Radio Legazpi. Nakapagtala ng grass fire sa paanan ng Bulkang Mayon sa bahagi ng Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Ayon kay Bureau of Fire Protection Bicol spokesperson Fire Senior Inspector Edgar Tanyahura Jr. sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi na unang sumiklab ang sunog noong Mayo 4 at naapula kahapon ng madaling araw. Subalit muli itong sumiklab kahapon na agad namang narespondihan ng mga kinauukulan at muling naapula kagabi. Sinabi ng opisyal na hindi makapasok ang fire truck sa naturang lugar dahil sa 1,200 kilometers ang layo nito sa access road kaya naglalakad lamang ang mga bumbero. Isa sa mga estratehiya na ginagawa nito ay ang paggawa ng fire line upang hindi na kumalat pa ang apoy. Nabatid na nasa 1 hektarya ang naapektuhan ng naturang grass fire na tinitignan na dahil sa matinding init ng panahon at nagkaroon ng ignition source ang mga nakatambak na mga basura sa lugar. Dahil dito nanawagan si Tanyahura sa publiko na maging responsable lalo na sa pagtatapon ng mga upos ng sigarilyo na karaniwang pinagmumula ng sunog ngayong matindi ang init ng panahon. Samantala ay pinagpapasalamat naman ang opisyal na walang nasaktan sa nabanggit ng insidente. Be responsible po sa ating mga actions na makatapos po nating magsigarilyo. Patayin po natin yung mga baga ng ating mga upos ng sigarilyo at wag po nating itapon kung saan, lalong-lalo na sa mga dried area or mga tuyong grass at dahon. Para sa Bombo Network News, Bombo John Salonga nagulat. For the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, isang 35 anyos na lalaki ang nasawi sa pananaksak ng sarili nitong ama dun sa Ilocos Sur. Alamin natin ang kabuang kwento niyan sa report ng Bombo Radio Vegan. Patay sa pananaksak ng kanyang sariling ama ang isang 35 taong gulang na lalaki sa barangay Maruso, Narvacan, Ilocos Sur. Nakilala ang biktima na si Norman Yamson habang ang ama nitong suspect ay si Flor Delino Torres
Tadio, 62 taong gulang na parehong residente ng nasabing lugar. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Vegan kay Police Staff Sergeant Angelbert Yadaw ng Narvacan Municipal Police Station, nag-umpisa umano ang pangyayari sa pangungulit ng biktima sa kanyang ama na matulog, ngunit sa pagkapikon ng suspect ay sinigawan nito ang kanyang anak. Pareho rin umanong lasing ang mag-ama nang mangyari ang insidente. Nagalit naman aniya ang biktima kung kaya't kumuha ito ng bote na ibinasag sa kaniyang ama. Nang makita ng suspect ang ginawa ng anak, kumuha ito ng patalim at sinaksak ang tagiliran ng biktima na siyang sanhi ng kanyang pagkamatay. Desidido naman ang pamilya ng biktima na kasuhan ng suspect dahil sa ginawa nito. Napag-alaman na matagal ding nawalay ang biktima sa kanyang ama dahil inampun ito ng tiyahin ng kanyang ina nung ito ay bata pa lamang. Yung victim po sir biological son din ng suspect. Kaya lang iba yung pangalan niya po sir dahil po sa meron pong tiyahin ng nanay ng victim na nag-adapt po sa kanya nung maliit. Kaya po iba yung pangalan na ginagamit ngayon ng victim natin. Ang kaso po na i-file natin sir yung tinatawag natin parricide. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Mark Joshua Cabasan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Pro-Palestinian protest naman isinasagawad na rin sa iba't ibang bansa. Mga estudyante naman nangunguna sa mga inlunsad na rally. Kaugnay niyan, tinutukan niya ng Star FM Bacolod. Nagkalat na hindi lang sa US ang isinasagawang protesta ng mga pro-Palestine dahil sa lumalawak na ito at naitala na rin sa Australia, Mexico at United Kingdom. Mahigit 2,000 na katao na ang naitalang sumasali sa mahigit 100 na mga demonstrasyon kung saan tumataas na rin ang bilang ng mga naaaresto lalo na ang mga estudyante. Naitala na merong 6 na universidad na sa Australia ang nagsagawa ng protesta. Ilang universidad naman sa France na nakapag-aresto na nasa mahigit 60 na estudyante at maging sa Lebanon. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Winston Sario, Filipino migrants sa USA, sinabi niya na merong valedictorian sa US ang hindi pinayagang mag-address dahil sa pro-Palestine ito. May valedictorian, ang pangalan niya yung Asna Tabassum, yun yung Muslim na valedictorian hindi siya pinayagan magkaroon ng valedictory address niya dahil pro-Palestine na siya kasi. So nagkakagulo na nga ngayon. Nagkakahulian, talagang pinupusasan yung mga tao, pero madalas na napupusasan yung mga pro-Palestine kasi sila yung nanggugulo At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Ang siyudad ng Cebu at ang kapulisan dyan sa naturang lungsod ay tiniyak pa rin na tuloy ang iba pang mga operasyon ng kanilang hanay sa gitna ng mga isinasagawa rin na pag-secure dyan sa nagpapatuloy na athletic meet sa naturang rehiyon. May balita ang Bombo Radio Cebu. Tiniyak ng Cebu City Police Office sa mga tao na hindi ito dapat mag-alala sa kanilang seguridad sa gitna ng nagpapatuloy na aktibidad sa pangunguna ng siyudad ng Cebu sa Central Visayas Regional Athletics Association o CVRAA Meet 2024. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Police Colonel Erenio Dalugdog, ang City Director ng CCPO, ibinahagi nito ang kanilang mahigpit na seguridad na pagbabantay sa mga atleta sa kanilang mga billeting areas. At upang mapanatili ito, titiyakin nito ang kaayusan at matagumpay hanggang sa closing remarks ng CVRAA 2024 sa Mayo 9 ng taon na ito. Kaugnay nito, itiniyak ni Dalugdog na walang dapat ikabalhala ang mga Sugbuanon, subalit bukod sa mga augmentation ng CCPO sa pagpapatuloy ng sports event, tiniyak ng hepe na nandoon pa rin ang presensya ng mga kapulisan para sa pangunahing kalsada ng Metro Cebu. At hindi ito nakaapekto sa normal police function mula sa augmentation
information na ibinigay ng CVRA gaya na lang sa pagpapatuloy ng mga operasyon sa paghuli ng mga wanted persons, pagbabantay sa mga ilegal na aktibidad sa Cebu at marami pang iba upang mapanatili ang seguridad ng Cebu sa kabila ng patuloy na CVRA 2024. Actually, all the implementation of personnel, police visibility, crime deterrent, advice sa human mission, yung by the public, kung saan gaganapin yung mga activities, mayroon na rin tayong nakaredy ng mga PNP personnel na i-deploy natin during the activity. Ating napakinggan si Police Colonel Erenio Dalugdog, ang City Director ng Cebu City Police Office. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy lamang na sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines, lalo na sa pamamagitan ng Facebook Live programs ng ating mga himpilan. Unahin natin dyan sa bahagi ng Visayas region. Yung ating mga taga-subaybay ay maaaring tumunghay, lalo na yung mga Ilonggo speaking dyan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Habang sa mga Cebuano speaking naman, nariyan ang Facebook Live programs ng Bombo Radio Cebu, yung mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo, at yung mga waray-waray, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for rain due to the dry spell caused by El Nino. Most gracious and most merciful God, Creator, source and giver of all things, most powerful in heaven and on earth, we give you honor and glory. We thank you for our home, the earth, for our light, the sun, moon, and stars, for our solace, our family and friends, our community, our neighbors. United as your children, we come to you pleading, shower us with rain, provide us with water that we need. Father, your children are begging to survive. Hear us, we deserve to live. Prolonged drought is depriving us of the fruits of our toil. Low water supply means hunger and thirst for most of us. El Nino continues to threaten our relationship with one another. O Lord, this is a very hostile phenomenon that we beg for you to end. At this time of looming catastrophe, dear Lord, dwell in our hearts. Teach us to be more generous. Bring out the best in us. Turn our eyes and ears toward the needs of others, especially the poor. Move us to share more, care more, serve more, and love more. Holy God, you sanctify this earth to be our sacred abode. Grant us courage to take in hand the sufferings and the environment. Grant us might to save and protect the beauty of nature. Grant us wisdom to restore whatever we have destroyed. O loving God, behold in us your loving children. Feel us, feel for us. Let heaven cry and its tears be our blessed rain. Have mercy on us, Lord. Have mercy. We beg you, most gracious and merciful God, please let it rain. Amen. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Bombo Radio Philippines ay patuloy pong nagpapaalala sa pag-iingat dito sa matinding init ng panahon. Marami pa rin ang nai-record, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ng mga heat-related illnesses. At Bombo Ever, yung deklarasyon ng manipis na supply ng kuryente, ayon, sabayan din natin ang pagtitipid sa paggamit ng elektrisidad. Ngayong matindi ang init ng panahon, may mga alternatibong paraan naman, mga kabombo, mga ka-Star Nation. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa gyapon ka po rin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon aton lang siniunahon diri ang latest karon, no? Mangunsiho kita sa bahin sa Sangguniang Bayan sa banwa sang Pavia kay we have this information nga nagtambong ang mga taga Department of Public Works and Highways
Regional Office 6 sige patigayon sining sesyon sang Sangguniang Bayan sa Banwa sang Pavia. Hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga madamo sang mga palamangkutanon, madamo sang luyag ipa-eksplikar ang mga taga Banwa sang Pavia, no? May kantanan sa sining retrofitting kung ano man ang works nga ginapatigayon din ang karon sa kontrobersyal nga Ungka flyover. Kag lakip na sila diri Banwang pagpangusisa dugang kay gina-antisipar nga ginaputos man niya sang kontrobersiya ang isa pagid kadako nga proyekto nila sa Banwa sa Pavia way saliwan kundi ang Aganan flyover. Himaloon tanay sa aton sini nga mga kabombo ang latest man karon sa pagpangusisa sa Sangguniang Bayan. We have on the line si Sangguniang Bayan member sa Banwa iya sang Pavia, Pete Trimanias. SB, si Bombo Cham, good afternoon. Live ikaw sa Bombo Arizona to. Yes, good afternoon, good Bombo Cham. Good afternoon man sa mga listeners mo sa mga program. SB, what's the latest kay finally nagtambong na ginman ang DPWH sa Regional Office 6, representative nila or even official gid mismo from the DPWH sa sining ginpatawag ninyong session karon, SB? Yes, sakto na Bombo Cham, nag-appear kay na sa among regular session ang RD nga si Engineer Sunny Ropel, araman dito si Engineer Alfruto kag si Engineer Ormel Santos. Bombo Cham, sa nagigad nga Marso 4, nagpasar ang Sangguniang Bayan sa Pavia, resolution, no? Nga naghangyo sa DPWH nga magpangayo sa update, no? Tungod sinisang Aganan flyover na ngayon kita isnamputang man sa ato resolution nga pangayo kita kopya sa ilang mga resulta sa ilang mga nagkalain nga test. Nga gipatagayon dahil sa Aganan flyover as well as ginabutang man naton diri, no, ang makita sa detailed engineering design para at least mahangpan man namon kung ano gibala ang natabok kag sa subungulan siya na obra, Bombo Cham. So anong sabat sa DPWH sa Regional Office 6 SB? Yes, Bombo Cham, ang word of the day kay na nagambal sila nga sorry, gabay pangintindihan nyo kami. Actually, Bombo Cham, ipamangkot natin sila. Kaya ang masami nga ginambal sa regional directors ng DPWH, nga tiyang nagubra sa design, no? Ang komisyon sa Bureau of Design sa National Office, ang UTCP. So, ang UTCP, nagubra sa design nga so magani sa ila kabos, no, or nubo 20 at an average of 28 meters lang ang depth. Apang sila ang DPWH Region 6 na conduct man sa ila soil testing kang sa ila bagid nga seismic survey, no, dito nga nagpakita nga dapat mga 43 meters gid ang dapat man nga tututon or buuan. Amo na gani nga ang Engineer Ropel nagapangayo sa pag-ijindi kay subong nagapangayo sila sa budget 10 to 15 million para lang mag-engage naman kita sa isa ka third-party agency or third-party consultant para makadetermine kung sino gibala ang naghatag sang saktong nga resulta o kung sino gibala para makadetermine ano gibalang bagay kay lain tamagit kalayo ang ilang mga result nga duwa. So matugid pamangkot naton tinga nagamoy na. So ang bali Engineer Ropel pasensya lang intindiyo na sila namon. Tigil pamangkot naton sila Bombo Cham. What if no kay ka-obvious man nga suno sa inyo yung pagtuon dapat mga 40 plus meters give ang dapat nga ilubong. Pero sa DPWH is only 28 and dako gid chance nga ti magparehas man sa Ungka flyover kaya mo man ang rason Bombo Cham nga ti malapit lang ng duwa ka flyover so ti dako gid ang chance nga mag-usmod man. Kaya mo to ang bali Engineer Ropel nga ti hulaton ta lang ang resulta man sang third party. Ganiti Bombo Cham, it will take time. Wala pa kita kabalo kung di na sila nga level so kung nagalapi pa lang sila for an approval nga ti mag-hire sila sa third party or napasa na bala kung pilang budget. Siguro mga 2 to 3 months, hindi lang kita sure, but most likely mga muambo, it's not easy to release funds
So di after nga mag-conduct ang third consultants ang ilang pagdoon, what will happen next? Ang pamangkot naton. Kung mangambalbi ang third party nga ti sakto ka mo di Region 6 dapat amo ni ka dalo pang ditutkot. So nobrahon ti ambal ni Engineer Ropel si posible nga may mga major repairs naman kapag gobrahon sa Barangay Aganan or sa Aganan flyover Bongcha. Alright, nahamot man ako SBKT, sorry, and kabay pa maintindihan nyo kami, but the fact remains nga daw why sila pag-intindi kay taxpayers money para kung tani ni sa mga pumuluyo ti kabayad ayhan or shall I say makahatag sang alibyo ang mga kasubong sini nga tinaga nga kung sa diente daw leading towards another naman nga paggastos ang pundo sang gobyerno, taxpayers money, para nga i-correct ang sala nga ginobra sa kung sino man dira iya ang dapat sini nga hold accountable sa sining hindi lamang isa ka proyekto kundi ikaduha na karon ang Aganan flyover SB Trimanya, sir. Yes, sakto na Bombo Cham. Amo na gani kagin balik naman naton. Kay they were mentioning at niya kayo UTCP design, ginamangkot naton. RDD na ni subong balang UTCP, ari pa ni sila. Kay kung ari pa ni sila, di ko na pwede gini naton sila nga maka-request kita nga ti-ibande sila sa mga government projects. Kay basi bala nga sa iba nilang mga proyekto nga nag-engage sila sa gobyerno, basi the same results kay because nga tido dogakangay nga tido ay gintunan hambal ni Engineer Orpel way na sila kabalo kay it's the Bureau of Design sa national office nila ang nag-engage sa UTC. Alright. Bombo Cham, amo nang nato yung pamangkot. Prior to the construction sa sining apat nga flyover, ginlay down na nila ang mga design, no? Sa Ungka, kag diri man sa Aganan, kag ginambal man ni Engineer Opel nga ang diri sa may buhang kag sa Hibawan sila nagopera. Sila ko engineer, way nagtitanaw nga para reuse man lang napitanay man lang sila nga ang inyo yung ginobra madalong nga ang ilaya nabaw. Tingambal yan may mga limitations nila. Sila ko, sayang lang, if we could just turn back the clock, we could have exercised due diligence. Kay tingambal sa ato, nga iya na ka UTCP, it's so sad. Nga kung tanaw ni nila sang sakto, compare, they could have recommended for a variation order, Momachang, para before the construction. Okay. Now, may mga limitations. Anong ginanamin ni Engineer Oropel nga may mga limitations? Kag ang punto sini SB is that nga samtang nga ginapatigayon ining kung ano man yang nakatuka sa UTCP, was there a time nga ginsulo sibaw manabi sa nga taga DPWH Regional Office 6 kung eksakto kag nagasunod iya sa disenyo sa nga DPWH sa Central Office, ining ginhimo sa nga isa iya ka kontraktor kay kung amo ning lang tawo naton kag kung patihan ta ang ila sining statement, ano kasubong lang iya nga si UTCP nagpagusto lang sa kung anong iya sining nga ginhimo, why siya binagsunod sa design kag ti bahala na kamudaya daw nagmatomatoy si UTCP sa patigayon sa soil test or whatsoever ang nakatuka dira sa iya to make it sure nga hindi mag-usmod ang inang proyekto, SB Trimanya, sir. Bombo Cham, amo nang pinakasakit, no? Because nga I think that this is something the government has to fix. There is sa agency nga nagapatuman sa ining proyekto or kung sa mga nagtatag sa may mandato at magatag magobra sa mga infrastructure projects. Yes, kung anong ginatag sa UTCP, sunod lang nila. Sining ko engineer, why ginyugid yung studyohan man on your own? Di amo nang bali lang at may limitation sila. Kaya it was already approved by the national office, so tinagsunod lang sila. Amo to ganikin pamangkot ni Vice Mayor Biboy Roche, samtang nagapatigayon sang soltis ari man di balang consultant. Kay I'm sure nga samtang nagakonduct sila singing soltis, kung makita ni nila nga ano bala may nalabot na bala nato ng hard strata.
kung wala, let's continue. Apang tiyan mo na bala, abo po siyam, I think, may pagpatubaya agad. So, amala subungan pasensya lang, kagintindihan nyo lang kami. Bombo siyam, samtang nagapangita sila sa budget, kundi hindi pamangkot naman. Is it not possible yan nga ang contractor ang magagastos ng isang 10 to 15 million kay suno man gani sa inyo nga kontrata nga ti kung may failure, no? Or may breach of contract, magabayad niya sila isang liquidated damages. Kaya ang balsa ito ni Oropel, nga ti hindi ni magamit ang liquidated damages because nga ang DPWH mismo, ang nangambal, nga ti may changes sa design. So exempted na din contractor. Mamachang ti, kung tagin niya sa kabansang gobyerno, para lang at least makakuha kita sa third party to determine pa lang niya kung sino ba lang naghatag sang sakto nga data. Kagamuning basihan kung anong pag-obrahon sa Madason, Abombatsyam. How lucky, how blessed the contractor. Kung amo ni ang matabo, SB member 3 man yan, sir, no? Grabe, portegin. Sa ganan pa lang, kulang ang tsimpo ko nga isa ka oras. Pero malaktaw ko, anay, SB, kay damo nagapamangkot. Amot ko na pamangkot man ninyo ni Kagaina, kay araman ng taga DPWH sa major concern. Nga may we time sa ungka flyover nga mag-agi kagina to damo naga pinanawag sa akon diri nagapalabot sa nga concern nga grabe gid sa gyapon ang pagpugok sa dalagan sa trapiko dira sa may area sa nga ungka. Naintindihan Manila nga may ongoing works pero ti ano kuno ang purpose sang 8 to 10 tapos break time nga hindi pwede pagpaagyan kag 2 to 6, I think, amo sinati. Anong purpose kuno sang 10, 11, 12, 1, and 2 p.m. or 4 hours sabi or 3 hours nga resting period, should I say? Ano kunong purpose sina, SB? Bobo siya, bang sunuman kay Engineer Oropel, amo ng window time. Kaya they are trying to kumaga pa kay padayon ang pag-obra dira sa monolithic nga contractor sang ginapatigayon bala nga pag jet crowd. So mas mayo gid nga wala sang vehicular traffic sa babaw para wala sang vibration. Amo na ginambal nila. So ang balamon tanit bilog nga gabi na siya obrahon para at least ang tawag sini they have more time. Bomacham, since you mentioned about ungka flyover, no? Maging post kita dra sa ato nga social media account. Kaya according man sa DPWH, matapos na ni subong adlaw ang pag-jet crowd ng 2024. So mo nang isa ka rason nga tignagamit those times sila para madasig nga pag-obra sang contractor. Pila pa lang to ka-pier sang ginobra nila. So, gipamangkot naton sila, kuna mo maka-charge ang DP ang liquidated damages ini sa contractor. Kaya according magani sa kontrata, tapuso ng completion date, May 6. Kaya ba ni Engineer Oropel, ay check nila. So, manablabog, ginsang nitiligan, pila kabulan nga, antos namon nga isang window time nga 10 to 12. Abi naton nga matapos, May 6 na, wala man Japon. Gabay pa nga hindi na sila mangitas ang pundo kung hindi gasto ni sang ilang mga third party. Dili na lang sa liquidated damages. Kaya balikan nato ng kontrata, hindi nga makapangita kita kasi para hindi ang bayad ng mga kontraktor, kumito lang nato ng pundo sa gobyerno. Taxpayer funds nga po tani, pwede tani malokan sa mas importante ng mga bagay like sa mga bulong bombotyang. May assurance or bisan mambala to nabi pampahagan-hagan sang bisan sa mga tinaga lang or statement from the DPWH para iya sa mga commuter dira nga nagaantos sa tagsa ka matag adlaw kay ti ang heat index nga daan kung may imagine mo sa subong SB 41 degrees Celsius ang heat index. So sulod pa ni sa window period nga ginastipulate dira sa pag-agi sa ungka flyover ang mga
ang aton sini iya nga mga commuters, why man ya tanan-tanan sini nagasakay sa taxi air condition, kalabanan sini sa ila nagasakay sa mga ordinary sini nga mga public utility jeepney, even the modernized jeepneys, hindi man tanan air condition. So tani mahangpan nila nga ginakancel tagani ang mga klase kay bangod nagaulikid kita sa tuman sini kainit. Amo pa ni ayhan nga sitwasyon karon, SB, naamot ko nakapalabot kamo sang same scenario sa DPWH. Bomo siya makualin sang nagligad, amo ginang ginaapilar naton. Igaling kay mambal naton, way man isla digagi, way man isla digay star sa amon sa pamilya, kag kun gagi man sila, ti pag-uning ilang mga salakyan, kita ta naman niyang salakyan sa gobyerno nga perti ni katugnaw sang aircon, maski ang isa das na oras, do pro sila siguro nga katulog-tulog sila sa sulod ng salakyan, mas trapikan sila, pero ti way sila kabatsyag. Kami ang mga taga-pamilya kag sa mga pumuluyo alin sa ibang lugar sa central towns nga ang amon aircon sa lakyan kay sekundante nga aton ti matyagan tagid ang kainit. More so ang mga kasimanwa naton nga kasakay lang sa padipasahero nga jeep. Amo naman naton Bombo Jam, kung may window time 10 to 12, kita ko man to kay na kapalaway man lang tong kalubra. Anong yun? So pwede naman ang ilang obra siguro alas butang tapi shortcut na 8 to 5:30 sa agad padras na bira-bira obra. If they only have this heart sa mga pumuluyo, maintindihan nila. Kani ma-realize man nila Bombo Jam. At isubong sa totoo Bombo Jam gina-cancel tag ng mga klase. Kaluluoy lang ang mga ambulance nagkasala-sala kay sirado. Iapang sila yan, ito ay balasang why Manila gina-consider Bombo Jam. Okay, so to natapos lang kagina ang pagtambong nila sa sesyon. May mga ginpangbuyan man sila, may ginatag sila nga mga statement tabi or assurance nga kung ano man dira ang mga medios posibles nga sarang nila mahimo para makaulo-alibyo man sa tinuig na nga pag-antos aguniya sa mga commuters nga nag-aagi dira sa may area sang Ungka. SB Member Trimanya, sir. Bombo Jam, ang assurance lang nga nagbato namon kay na kay halin sa una nagapamangkot kita ng ginagapangayos sila sa ilang mga resulta sa mga test kag mga updates ang report. Ginambalan ko si Oropel kailangan tidugan at sa Historiana isang update nyo sa amon sang report. Duwagi kami nakabato no. Sige, sa dason padalaan ka mo namon. So mo ng assurance. Pero ang assurance to fix or kung sa nung timeline nga ganang flyover, wala sila sa assurance Bombo Jam. Until now, wala pa sila kabalukon or pa sila kabaton kung approve to ni pangay nila nga budget for the third party pa lang or third party consultant just to determine kung ano git nga datang sakto kag wala ka ta istoryanay kung ano nga mga intervention ang ubaw nila sa ganan flyover. Ang dili naman niya sa Ungka because of again based on the advisory nga gibutang nila sa mga tarpaulin nga ti dapat subong adlaw tapos na. Ti why man natapos pila pa ni ka peers ang dapat ubraw nila, so for sure ma-delay naman ning ilang nga pag-ubra. So manambal naton nga ang tanan ginubra na namon sa konseho. Gabay pa nga ambot lang kung sino kami ni makapulit ang Senado naton dapat imbestigahan gid ni. Kay because nga ang UTCP nga nagubra sinis ang design dapat mapauntat na ni sila to engage in the government kaya the same problem that would happen sa iba naman nga lugar. Kag kung sino man ding involved sa DPWH, kung sino man ding mga involved nga private personalities, personal nga sa private sector, dapat manabat gini Bombo Jam. Kaya nga, kung laton tala ni kag patunon tala ning pasaylo, pangay nila pasensya, kung sindiha, sila lang niyang benepisyo, kita yung mga pumuluyo, naghatag sang sakto nga tax, nga nagalaong obrahon nila sa sakto, do wala gid sang konsiderasyon sa atin. All right. Sige. SB Trimanya, sir, thank you so much for sharing your time diri sa Bombo Radio kag paghatag man sa nagakigo sa nga pagtamo dira sa isa sa mga pinakadako nga problema karon sang syudad kag subong man probinsya sang Iloilo. Salamat sa liwat may hapon. Bombo Jam, salamat gid. God bless. And halong kita na lang sa pertigit kainit ka panahon. Thank you. There we have it, si Sangguniang member Pete Trimanyes. Very disappointing kung lang taon nimo sa aton sini nga mga kabombo kay hasta lang sa sorry kabay pa maintindihan nyo kami no
kag may mga limitations kuno ang taga Department of Public Works and Highways Regional Office 6 sa aton sinimatag palamat. Hindi ko magets. Maybe may nagakadapat pagin nga i-explain kung ano ang plastada with regards sa sining the so-called limitation sang DPWH to check sang ongoing projects. Sa aton sining nga mga kabombo. Or is it because nga tungod na award na ang project, bangod man nga ti grabe na ang ila siniiya nga perfect partnership ni DPWH kag ni International Builders Corporation sang kung sino man dira iya nga mga kontraktor with perfect partnership gani, no? Basi kon sige, pamalayo lang kami kung saan tapos kag lantaon tunamon sa aton sini nga mga kabombo, no? 28 meters lang ang ginkutkot for the soil test nga kung tani ang kinanglan is 43 meters. Tiyang pamangkot gani sang ginapatigayon ng soil testing, why ginaya sang presensya sa taga DPWH Regional Office 6 kung sino man ang nakatuka sinadira abi sa aton sini nga mga kabombo. We are talking about sang Aganan flyover pero isama lang ni sila kay mo man ang natabo sa Ungka flyover sa aton sini nga mga kabombo. No, in layman's term, wala tumalabot ang pinakatiga. Ang term lang kagina ni SB Trimanyes, ang hard strata. Kay para kung tani na sa pundasyon mo. And yet, sa aton sini nga mga kabombo, lantawa ba lang nagakatabo karon? Why iya sang anuman sini nga sa labton diri ang kontraktor di International Builders Corporation ginapasa lang nila sa UTCP. UTCP subong sa aton sini matag palamati. Kung may mag-report to sa Negros Occidental o kung sa din man nga part sa pungsod Pilipinas nga may nasapuan sila iyang utod nga mga dila, hindi lang kay utod nga dila or utod nga mga dila, palabasin siya sa mga nagapanyaga, base iyan sang mga taga UTCP. Kay do kasubo nga why na sila sang mga dila, why sila kambal, hindi sila ka explicar or whatsoever sa aton sa karon iya nga mga kabombo. No? Tiyan mo sina karon nga hindi lang kayo Ungka flyover ang kontrobersyal, pati na ang Aganan flyover sa aton sini nga mga kabombo. Kag hindi na kuno ya covered sa aton sini matag palamati sa kun ano man iya nga size ang salabton ang International Builders Corporation, ang kontraktor sina dira Banwa, bangod nga ang DPWH amo nagpasirado. Ora na pauntat sang trabaho dira kay nakitaan nga may mga diferensya. No? Pero ang masubo sina Banwa, kung ano man ang matukiban nga diferensya, kung ano man ang mga kalayuhon dira, gastuan gyapon sang gobyerno. Ang gobyerno din nagakuha sang ila sinigulog gasto. Kwarta sang pumuluyo, taxpayers money. Tipila na dira ka bilyon ang ginbobo sa aton sini nga mga tagpalamati. Buhina naman ta subong. Inutil obra nila. Okay lang. Why sila sang salabton? Hindi sila accountable. Pasanon lang iya sa DPWH, itudlo lang iya, himuon lang iya nga tapalan ng UTCP. Kag i-apply naman ang JPT Doctrine. What is the JPT Doctrine? JPT Doctrine, sa aton sini nga mga kabombo, kung madumduman nyo pa, sang may Regional Development Council meeting to bla. Ano ang bali Mayor Jerry P. Trenya? Siling yati, subong, ang pangitaon ta, solusyon. Hindi kita yung mangita sa kung sinong dapat sinisalaon ta. Pero, may solusyon bala kita nga nakita sa aton sini nga mga kabombo. I-apply naman nila ang JPT Doctrine sa ganan pabiya. Kaya na-apply na nila sa Ungka flyover. Pero masakit lang sinadriman niwa kay ang pundo sang gobyerno, kwarta sang pumuluyo, amoy ang gastuhon para kayo ng kagaguhan sini nila. Grabe nga abilidad, no? Sa aton sini mga kabombo. Kagrabe, kagalibog man ang ulo ko. Anong punto sang window period? Window period ko, no? Kay para nga ma-avoid ang vibration.
Vibration sa ano? My goodness. Oh. Naturalmente, sa mga flyover, kung mag-agi ka, may vibration, gidman mo. Titani, kung hindi nyo gusto sa vibration, kay may ongoing jet grouting works nila sa taniway na lang alay naging pagyan. Hindi ba? Sa tunsin makabumbo? Napitsahan mayo size matapos kuno ang jet grouting sang monolithic. Hindi naman lipod sa ibalo naton nga ang natukiban sang Bombo Radio nga ang mga heavy equipment sang International Builders Corporation amo man ang ginagamit sa monolithic. Atong may logo bla sang IBC tapos pagbalik ta pinanas na nila. Sabi nyo, bahaw-bahaw kita di istorya raw, kaya ginapangita na ni Engineer Laguertao. Kayo, ipakita na sila. Saan mo na bla? So, iniiya, kasubong sinikarong ang sitwasyon, daw isa ini ka pamaagi nga naga-imbitar sa mga anong term sini nga gamiton kuman? Sa mga lawlaw, inotel, hindi kay srot, pero maayo mangwarta nga kontraktor nga dire ka mo bid sa Iloilo. Kay bisan inotel inyo siniiya nga mangin trabaho sa ulihi, binulayog nga klase sang trabaho, why problema? Kay may GPT doctrine, nga ang GPT doctrine sa nasiling ko na suliton ko kung may mga ginembestigaran nga kontrobersyal nga mga proyekto, hindi tayo mangita kung sino sa laon ta, ang pangitaon ta ang solusyon. Okay man kung tani ina, galing kay tindo ginabusuhan na. Ara na mo na ning nanamin ko, nan, pinanas. Ambot kung pila ka butilya nga tiner ang naubos na dre. Pinanas. Tapos ginbutangan lang ka sticker sa monolithic niyo. Pero subong ko tani ang jet grouting activities nila suno kay member P3 Manias. Tapos na ni subong mo. Pero ay gali matapos subong. Sa aton sin makabumbo, another delay naman. Another naman siniiya nga pagpadugay kag pagpalawig sa pagantos nila sa mga pumuluyo sang taxpayer nga kung tani sa mga proyekto dira man lang iya mayara siyang ginatawag bala iya nga ano daw balik bla Consuelo di Bubo. Pero tiyanon mo kay may perfect partnership na kasubong iya ginapayungan sila sa mga matag-as nga opisyal para iya nga makapalagyo kag hindi sila iyang matuksuan in kaso por kaso nga mainutil sini mga proyekto sa aton sini matag palamati. Ambalan ka lang imo iya nga sorry kabay pa maintindihan nyo kami. May mga limitasyon kami, pero naintindihan nyo man ang tinuig na since late 2019, tub-tub subong siniya matinion. Pila na katuig nga agunto agoniya, sakripisyo sa mga commuter, dira, nagligad to binuksan nyo, gindula yung window period. Kaya may nag-agi nga mga senador, nga mga opisyal. Ay, para lang galila sila yung conveniente. Paano yan sa mga pumuloy sa mga taxpayer, sa mga commuter? Di gali na pwede sa mon? Ay, ano nga klanabo na sa Department of Public Works and Highways man? Sa aton sinimat pinalangga matag palamati na nagmala ng mga uwel sa bibig nyo nga hindi nyo na mabuka o nagkulorto ng utok sini ninyo kay nasubrahan kamo iya sang mantikaon sini nga mga pagkaon nga ginabubod sa inyo sang kung sino man daya nga mga kontraktor nga mayara kamo sang perfect partnership. Tiway na giniya sang kayuan pa. Hindi na ni magkayo guruan nga. Ungka ka na ganan flyover. Ipadimulis sila na. Di ba?
butangan mo na guros ang pila ka gatos nga maso ka hambalon mo. Sino man ang mga taxpayer para nga matapos ng inyo sini nga agoniya, para matapos ng inyo sini nga pag-antos. O alsaha ining maso kag ilampos. So ay pulos ini nga proyekto. Ginatos guro ang makanto na kag alsa ka maso kag lapdos sa baldong nga proyekto. Di ba? My goodness. Anyway, alang-alang na ginaton siningan simpoy man siningan mga balita kag impormasyon ang itugyan naton sa Iban Sin Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa timbangan ng katarungan diri sa pagpalayagman karon sa Bombo Radio Iloilo. Ini mo alaga ni mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco, Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ora! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 5 to 11, 2024. Ang retro band ang natala na maghatag sa inyo sa another night of great musical entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo sa Sabado, Mayo 11, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iba na igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 12, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa ay pangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Sa mo man nga adlaw, iselebrar ang pinakaimportante nga okasyon sang Mayo sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang kamo nagakaon, si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga banda ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa concert at the Plaza. Mother's Day Edition, magasugod alas 6 sa gabi sa Mayo 12, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente, tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets, ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords, hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army, rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglano ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina, agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porson sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Sa liwat, bayong hapon, dakbanwa sang Iloilo, nagapangalagad na inyong programa, Timbangan sang Katarungan sang Konsumidor. Timbangan sang Katarungan. Ang inyong alagad, former City Councilor Plaridel Nava. Sang nagligad nga Webes mga kabyanan, i-recap naton anay, no, ang kasugpon sang aton ginastoryan diri sa Bombo Radio, ang parte sa ginatawag naton nga kabalasran, gratitude o kung utang na loob, no? Nagligad yung plastar naton nga isa sa mga maayong virtue, trait kag karakter sa isa ka tawo
ining ginatawag naton nga kabalaslan. Ang utang na loob. Ang ining nga bagay makabyanan hindi mo ni mabayaran sang pilak. Kung ordinaryo lang iniya nga utang, masiling mo nga ti pwede mo mabaydan. Quits na dayon, patas na. Pero utang nga kabalaslan mga kabyanan, pag may ara ikaw sang kabalaslan sa isa ka tawo, especially kung ang ginbulig sa imo mga kabyanan, tibawas ikaw. Sang imo kapiga doon, nagmaayong imo karera, especially sa imo karera sa politika, hindi mo iniya mabaydan for the rest of your life. Importante ini makabyanan nga karakter sa isa ka tawo. Amo ni tani nga karakter ang gina-expectar naton. Nga obrahon itong ipakita ni Julian Baronda sa ginambalan siya ni Mayor Treñas nga inday jam ginakasubo ko nga ipabalo sa imo nga akon anak nga si Inday Raisa interesado man magpadalagan bilang congresswoman. Ugani gina-expectar ko nga tani giveaway kay Anay Subong. Ang aton expectation kay Julian Baronda kung may ara siya sang karakter kag may value siya nga ginatawag nga kabalaslan. Kung tadi ang isabat niya kay Mayor Treñas, wala gid problema, Mayor. Mag-giveaway ako, i-announce ko sa bugos nga syudad sang Iloilo nga hindi na ako magbunggo sa inyo bilang pagdumdum na lang sang utang nga kabalaslan kay ti Mayor from scratch. Ginatagan mo ako liwat sansa nga ma-revive ko ang akong political career. Makaupod sa mga dalagko nga mga ngalan sa serbisyo publiko. Makaupod ang mga presidente, senador, kongresista. Kag makaabit, kag makabaton sa mga pribiliyo sa isa ka kongresista. Dagko nga sweldo, allowances, PDAV, etc. etc. Dapat amo na kumyara ikaw sang ina nga maayo nga panimuot sa imo kaugalingon. Nga sang bata ka pambala gitudloan ka na sang ginikanan mo. Sang imo eskwelahan nga ang gratitude is one of the values that we should treasure forever. Yakilanlan di naton pagkalipatan. Pero kung nagwa mga kabyanan after all, sang pagsapupo ni Mayor Treñas kay Julian Baronda, ginbatak ang iyang ngalan, ginbalik siya sa patag sang politika, ginatagan posisyon, kay ti, wala man siya may ginbit-bit gid sa machinery ni Mayor Treñas, pagsulod siya sa grupo ni Mayor Treñas, prastado na, kag mabakod na ang political machinery ni Mayor Treñas. Ugaling subong ang nagwa yung mga kabyanan, imbis ipakita yung inang gratitude, ay nagpa-victim effect si Inday. Nagpa-underdog. Nagpaluy-luoy sa publiko as if ginapi siya. As if pala nga ginlupig siya. As if pala nga gawdugin lapak-lapak sa ni Mayor Treñas. Can you just imagine mga kabyanan? Di niya nagkadto ang iya sining balatsyagon nga gina-appreciate siya nga sa anom katuig. Wala siya kapital, wala siya investment, why man siya may gindala nga ni 5 sa organisasyon ni Mayor, why man siya ni isa katawo may gindala sa organisasyon ni Mayor. Tapos subong dumalain pa ang Mayor. After all, sa tanan nga bagay nga ginatag sa imo para mabawi mo ang personalidad mo, ang ngalan mo, ibutang ka sa pedestal, hatagan ka sa tanan nga limelight, tapos i-demonize mo ang mayor. Dumalain pa yung pamilya Treñas, kaya nga, si Inday Raisa, gitpadlagado, kay ara na siya. Nga ahaw, ginbakal mo ang posisyon mo bilang congresswoman? Is that your proprietary right? Kabayan niya sa propiedad mo?
wala sang tag-iya ang posisyon nga na anyone can run. Wala ka dira sang titulo sa imong ngalan. Demokrasya ini, tanan may diretso magdalagad. Di kay gusto ni Inday Raisa man magpangalagad. Gusto ni Inday Raisa nga ibalik ang amon mga bugal bilang mga Ilonggo. Di kay di niya mabatsagan ni Julian Baronda, kaya taga Leyte siya. That is why now, okay lang sa iyaya kung mahigkuan ang ngalan sa mga Ilonggo. Tiyan mo lang gusto ni Inday Raisa nga ibalik ang aton honor bilang mga Ilonggo dito sa Kongreso. Now going back mga kabyanan, husto bala ina nga reaksyon sang tawo nga imugin buligan sa anom katuig. Maayo bala ina nga ehemplo para sa aton kabataan sa masunod nga henerasyon. Maayo ka bala nga modelo nga ipakita mo nga baliwala sa imo ang bulig sang tawo sa imo. Kagsubong libakon mo, pakalininon mo nga as if daw si Mayor Paya ang dalok. Kung si Mayor Treñas ang dalok sa politika, it took him more than 30 years para iplastar ang iya pamilya kabataan sa politika. For the first time after more than 30 years. Tanan nga mga political giant diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo, ang mga amay-amay, mga patriarch sa politika sa probinsya, dugay na nagplastar sa ila pamilya. Ginplastar na sang amay sa mga garin ang iya kabataan, ang first district gani. Tanan gid nga kabataan, pati ang tapik, asawa, kabataan, tapik sa first district, ubos, bunggit, urot. Si duway man reklamo ang taga first district. How? Ang fourth district, halin kay Virginal Biron, Dr. Biron, sa iya amay, duwaya kakabataan, duwala man reklamo taga 4th District. Subong pala niya si Mayor Treñas, nag-ayo sa aton diri sa syudad. Nga rin ba ng akong kabataan, interesado man, malain si Mayor Treñas, dalipat ang mga baronda, mga kabyanan, nga sa gobyerno, 7 sila tanan ang salaguron. Ang congresswoman, si Julian Baronda sa Lagudon. Ang iya amay, konsyal, sa Lagudon. Ang iya nanay, nagkapitan, sa Lagudon. Iya utod, ginakomodate pag ni Mayor Treñas ang manghodya. Nanging executive assistant pagid, wala man ubra. Lagaw mo lang, pungko, tindog, pusing, ginsulduhan, pasagod. Ang yautod, ara sa lapas maternity, pasagod. Sa Laguron. Ang bayaw, ara pagin sa lapas maternity, sa Laguron. Pila na sila tanan. Ang iya pagin utod ng lalaki, ara sa congressional office, gobyerno man Joswildo, sa Laguron. 7 sila tanan mga kabyanan sa gobyerno. Wala may nagamba sila nga mga dalok sila, nga ang nagasagod sa ila, adlaw-adlaw, halin sa balhas, kagdugo sa mga Ilonggo. Anay subong si Mayor Treñas after 30 years. Subong pala sa nag-introduce siya bata, malain na. Hindi amuna mga kabyanan sa aton mga ulihin tubo, sa masunod nga henerasyon, hindi amuna dapat ang aton pamatasan. Kung may nabulig sa aton ang tawo, kagrabing kabalaslan naton, hindi ta pagbayluan sang malain. Kaya kung dayo lang ni si Julian Baronda, paghambal ni Mayor Treñas siya, insigida nag-announce siya. Nga bango sa kadako, sa akon kabalaslan sa pamilya Treñas, ginobra ako nila tawo liwat. Gani subong, wholeheartedly, kinasuportaran ko desisyon ni Mayor, kag hindi na ko magdalagan, mga ayo na lang ko kay Mayor kung ano da nga posisyon, para kaserbisyo ko sa inyo. Amunang husto mga kabyanan nga pamatasan. Hindi lang sa isa ka Pilipino, isa ka Ilonggo, nabantugan kita mga kabyanan. Namayara kita sang sense of gratitude. Namian kita magbaylo sa mga kabalaslan naton. Unfortunately, hindi man
Di man full-blooded nga Ilonggo abi si Julian Baronday. Nasamuan sang Tagaliti, way makugamba nga malayan ang batasan sang Tagaliti. Pero hindi siya makaintindi kung ano ang kultura sa mga Ilonggo. Ang kultura nga pagbaylo sang pagbayad sang kabalaslan. Tigaling tamaan ka ingrata. Subong yang mga kabyanan, si Mayor pa yang malain. Do siya pa yang na-demonize as if nga akwaan siya posisyon. Now, let us examine carefully before kita magkadto kung nga dapat si Inday Raisa. May sa 2019 pagdaog ni Baronda paagi sa bulig ni Mayor Treñas. Kadamo sang iya ginhatag nga problema kay Mayor. Let go lang ganit ni Mayor. Doon dumanyo sang 2020, 2021, naigo kita sang COVID-19 pandemic. Wala kita kapiparar. Nagasala-sala kita. Ang aton gobyerno, hindi kabalo kung ano ang yaunahon, anong pag-aubrahon sang gobyerno. Wala naton anticipate ang isa ka pandemic na matupa sa aton pungsod. Kung madumduman ninyo, may mga issue during the pandemic, ginatulon lang ni Mayor Treñas. It's either maayong paghambal sa iya, pagsaway sa iya, o kung ginatago ni Mayor Treñas. O for instance, natago ko pa diri, 2020 pa ini mga kabyanan. Pero natago ko pa ang isa ka issue nga kung sa diin, dito nag-init ang ulo ni Mayor Treñas siya. Puwi ba sa kanya ginakigan gitudo? Ginabaliyo ni Mayor Treñas ang iyang political alliance with Julian Baronda. Ngayon sa gusto nga pakawian, biskan grabe na nga mga sala, kapalpakan ang ginbuwat ni Julian Baronda. Ari mga kabyanan, dumduman nyo at the height of the pandemic, nabudayan magpululi ang mga OFW. Nagkaka-stranded sila sa halin sa iban nga pungsod. Kapag abot diri sa Manila, stranded pagid, bangod kadamo sa mga protokol nga ginasunod. Dumduman yung ginlapas yang ang pila ka mga protokol, pila ka mga guidelines, pila ka mga rules para magpahiro-hiro siya. Why siya nagsunod sa gusto nga proseso? Binitbit niya ang iban ng mga OFW halin sa Manila bakadto sa syudad. Iban sa to nagpositibo sa COVID. Ginawa naton ka kudal, siradhan, nga hindi kita diri maiguan tudo sang COVID. Siya pasulod sa mga positibo. Gusto yaya laton-laton parte. Gusto ya tanan mapinitinsya nga tanan agom man sa COVID-19 nga balatian. Why saya prior notice? Wala prior coordination. Sige lang palak ang iya, pertigin na eksibisyon ng iya, dalaan niya kita diri balatian, kaya wala siya ka-coordinate sa OCD, sa Department of Health, sa CAAP, why? Sa Department of Migrant Workers Office, sa DOLE, wala gid. Iya tanan hulag. Kay gusto siya magpasikat. Gusto siya magpa-epal. Ngas if nga siya gid ang hero. Nga daw si Wonder Woman siya. Ay, si Mayor. Kakapaos to that time. Perti kakapoy sa pagtubang sang problema bilang amay sang syudad. Sa isa ka post mga kabyanan, ari natago ko pa. Gagit mamangkot si Mayor, wala ka kabalo nga gasinulod dire mga OFW, ginapang transport dire, ginapang repatriate dire, wala ka kabalo, iban sa ila, positibo pag-testing. Nang aking si Mayor po, hindi gigani tuya tudo siya. Ang balan ni Mayor siya, ikot ko ambot. Wala ako kabalo. Ang balan ni Mayor, jam-jam, tamo address pa ni Mayor siya, jam-jam. Jam-jam, hindi niya imobra magpaabot sang tao hindi bala. You see? That was 2020 to 2021 nga exhibition nga hatag ya problema kay Mayor. Congresswoman siya. Ang trabaho niya magpasar kasuguan
kung concern sa COVID, dito sa Kongreso, wakalo, pasar to sa layi para mabuligan ang mga biktima sa COVID, mabuligan ang mga LGUs sa pagkatubang sa inyong pandemya nga ni. Sagad siya ang ubra sa iban, intrahan niya para gusto siya nga pasikat. Kulang sa pansin. Siguro sang gamay ni siya, siya katilaw dayaw. Amo na nga pagdako niya, gusto niya nga, dayawon siya nga dayawon, namitan siya kulas dayaw ang gusto niya. And yet, amo to nga paugtas siya kay Mayor, during the pandemic, si Inday Raisa hipos. Wala nagapabisize. Wala nagapa-epal po si Inday Raisa dito sa Uswag Kitchen. Tanan nga pwede mabulig to luto para mapadala ang pagkaon sa mga biktima, sige lang luto. Wala problema. Wala gambal sa media. Wala gapakita sa social media. Wala ga selfie. Iyaya ni Baronda. Pati ang isda, dumduman yung nagugtas si Mayor Treñas ang isda. Ahaw. Tuloy. Nga isda, nga frozen pa. Nga iban dunot na. Intrahan niya pagid. Idulong dire ka DSWD, idulong dire ka Office of Civil Defense, hindi siya gusto nga hindi mag-agi sa iya. Kilanlan siya gid madulong kay karon naglubok. Nagbaho ang mga bugas, nga itom. Anay na booking anay na. Damo na sa social media nagpost, ano man yung isda ni babaho. Ano man yung isda ni garok, ano man yung isda ni reject, nagpanginwala na siya. Tudloy na si Mayor Treñas, daw si Ponso Pilato, siya ng ugas kamot. Kapakalaino si Mayor Treñas, nagyaway ko dahil labot, nagfacilitate lang kuya. Kita mo? Kung kapalpakan gani, hindi siya mag-ako. Si Inday Raisa, opposite ang ginaobra. Hipos, wala duro sang publicity, dulong pagkaon sa kabaranggayan, maluto pa sa Uswag Kitchen, tanan nga hulag ni Mayor Treñas ang naga-execute dulong sa barangay si Inday Raisa. Kita niyong difference? Despite sila sa paugtas siya kay Mayor sa 2020 nga pandemic up to 2021 nga pandemic, halos sa daw nga stress ni Mayor sang iya exhibition. Pag 2022 mga kabyanan nga eleksyon, ginhatagan sa gyapon oportunidad. Despite the fact na exposed na si Inday Raisa sa kabaranggayan sa pagbulig sa mga biktima sang pandemya, siya gyapon ang gin-prioritize. Siya gyapon ginhatagan silver platter of congressional position. Silver platter Bakaon na lang siya, kampyon ang kalanaan niya. Why siya kay rapirap? Why ka budlay-budlay? Hatag siya ni Mayor Treñas 2022 re-election. Di ano pa na? Anom katuig. Ang presidente sang Pilipinas, kani anom mo lang katuig ang term? Okay na? Bastante na? Di dapat na pasalamat ka. Despite sa tanang pagtas mo kay Mayor, despite sa tanang halit mo di samon sa syudad, ginhatagan tagyapon sansa ni Mayor nga maging congresswoman sang 2022. Tidua na nakatermino. Ano pa? Ano pa ginagusto mo? Ginpakaon ka na, gipadakda ka na ni Mayor sa kamot ya. Tapos subong ang kamot ko nagpadakda sa imo. Ang kamot ko nagsagod sa imo. Ang kamot nga nagpakaon sa imo. Nga naghatag sa imo sang dignidad. Gusto mo usapon, gusto mo kagton, diin ka nakakuha sang amo ng batasan, kaya wala ang ilunggos ang batasan nga mo sina. Diin kay mo yan sunod nga batasan. That is why mga kabyan, ginambal natin ini sa inyo, subong. We are trying to expose sa matutuod nga batasan sining babae nga ni. Sobra nga iya nga subong papakalain kay Mayor Treñas. Hindi naton ma-imagine nga may isa ka tawo nga ginbuligan, tapos in return amo ni ibaylo mo,
Masakit para sa kay Mayor Triñas. Nga nagsagod siya sa isa ka manog. Way gali siya kabalo, sige pakaon niya. Ultimately, tukbon gali siya. Tuklawon siya gali. Kani mga kabyanan naton, it is very important nga makilala nyo yung babae nga ni. Kaya kung maubra na kay Mayor Triñas, nga nagsapupo sa iya, she can do that to anyone, especially ang wala sa sangkabalaslan. Kamu subong gamiton, kuno abi gugma-gugma sa inyo, kupo-kupo, alok-alok. But eventually, kung makuha yun ang gusto niya, lipatan niya kamo. Amo nang iya karakter. Believe me. Now, si Inday Raisa, nga dapat naton ibulos. Kayo una sa tananti, wala man dira iya sang titulo si Baronda sa pagka-congresswoman. Abi siguro iya tag-iya sa sang posisyon nga malain ang iya nga buot. Now, si Inday Raisa, lantawon ta naman yang karakter sa sininga anak ni Mayor Triñas. Si Inday Raisa is not that typical nga politician. Kabalo man kamo ya sang typical nga politician eh. Ang politisyan bala nga plastic, nga sa tubangan, kadlaw-kadlaw, artistahon kupo-kupo, saut-saut, ido mo na nanda nato na may tanggit kita sa mga politiko nga nagakanta-kanta, saut-saut, hakos-hakos, beso-beso, namitan kita sila. Pero amo bala ng talaksan, amo ba ng standard sa isa ka leader naton nga dapat naton ibutang sa pwesto? Si Inday Raisa may not be that typical politician. Probably you can never see her. Hindi mo siya makita nga masunod niya ang abilidad ni Julian Baronda in terms of kupo-kupo, halok-halok. Bangod, she's running as a congresswoman para magpasar sa mga kasuguan that will redound to our benefit. Nga makabulig sa aton nga pangabuhi, sa aton panimalay, sa aton syudad. Wala silang dalagan para maging artista. Why sa plano magdalagan para maging plastic sa inyo? What you see is what you get. Simple as that. Kung ispektar ka mo yung sundo ni Inday Raisa, ang teknik ni Baronda, ang kupo-kupo, ang halok-halok, di ko na mo nang inyo gusto, ibutang ta si Baronda sa sa Viva Max. Kiti sa Viva Max, kupo-kupo, beso-beso, tanan klase makita mo, nga inartista. Pero ang inasturyahan naton diri mga kabyanan, isa ka opisina nga dapat dignified ang gapungko dira. Dapat maalam ang gapungko dira. Ang importante may tagipusoon sa aton tanan. Because it doesn't follow kung ako po ang tao sa imo, may tagipusoon siya. It does not follow kung gabiso-beso sa imo, may tagipusoon siya. Hindi amo ng talaksan. Kadamo kita kilala, di ba? Nga mga politiko nga muna, na master nila. Amo ni si Julian Baronda. Na master niya ang inatik sa kampanya. Saut-saut, paiwol-iwol, tinamitan kita. Plakpak-plakpak kita. Amo na kung nga wala ga-improve ang aton pungsod. Kay amo ng aton talaksan. Kung sino itong namit mag-into sa aton, dito kita. Without actually seeing sang matutuod ng mga qualification, nga tani, pasangkadon taman ang aton standard bilang mga Ilonggo. Ngayon, hindi na kita makontinto sino yung mga gimmick na
Nga mga kupo-kupo nga ni, hindi niya masarangan ni Inday Reza. Siguro biskan pinaka-genius na gid nga tao, ibutang mo di pinakaalam sa Iloilo nga maglagaan congressman. Hindi siya kasarang niya. Siyang abilidad ni Julian Baronda, kung napag-istoryahan, kupo-kupo lang. Why pariyo? Tanan niya nga tao, akson niya nga dututuod gid. Pero pinalastik ina mga kabyanan. Hindi na matuod. Bangod gamiton lang kamo. Mayara ko yung experience. Kilala ko yung mga Baronda from head to toe. Palumang kamo yung pilakatuig, yung abyanay kami ni Julian Baronda. Sugiran niyo ako. Ari lang yung employ, may 3 pa na minutos. Ari employ, dasigong ko lang. Sugpunan tani sa Webes. Pisa-pisahon tani, ari yung employ lang anayo. Ara ko sa balay nila. Kipermigi man ko to. Sa mayuway pa kami. Ara kami sa dining table. Ara ko, ara si Julian Baronda, ara si nanay niya. Kaiban pang mga kauturan niya. Tibe, sulod nga timbang. Nya, Dok, may nagapangita. Abay, sino? Yung mga senior citizen to, mga tigulang, mga 7, 8 sila kabilog. Anong sabat ni Julian Baronda? Ay, mga kasabad, mga sila. Yaman, namon ni Ura siya, kadto-kadto pa sila di. Kita mo? Wala tawo mo. Sabaran siya. Pasudla niya. Kita mo, kabatasan? Kiti wala kamera, wala video. So, tunay nga batasan, nagwa. Pagsulod sa mga senior citizen, una pa siya kupo. Nya ba, wari mga senior citizen nga mga palangga kugid sa tanan. Kita mo. Giatulok lang ako. Siling ko baw. Malain ini nga batasan ng mga tao nga ni. Hindi ni maayo klase nga pamatasan nga sa likod. Mareklamo, doon na ngilisan sila kaya ara mga senior citizen. Pero pagatubang, kupo-kupo karambalon, baw, mga palangga kugid ng mga senior citizen kag panghalukan. Timbangan sang pinalastik. Sugpunan tang mga kabyanan sa Huwebes. Alas 9 ang aga. Kay pisa-pisahon sa initanan. Kita mga kabyanan sa itong programa Timbangan sang Katarungan diri sa Bombo Radio Iloilo. Salamat gid inyo na alagad, former City Councilor Plaridel Nava. Padayon sa pag-uswag, let's all rise, Iloilo. Salamat gid, mayong hapon sa inyo tanan. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ang temperatura, may yara man inisang dala nga ulan,
apang tuman kagamay kag malaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga ini sang problema sa patubig sa mga talamnan kag kahalitan sa mga pananom bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 5 to 11, 2024. Ang retro band ang natala na maghatag sa inyo sa another night of great musical entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo sa Sabado, Mayo 11, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Sa amo man nga adlaw, iselebrar ang pinakaimportante nga okasyon sang Mayo sa Plazuela de Iloilo kag samtang kamo nagakaon si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga banda ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa concert at the Plaza. Mother's Day Edition, magasugod alas 6 sa gabi sa Mayo 12, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin,
George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon! Maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Happy Monday! This is Tita Regine Bao. Lunes na Lunes. We know and we understand sa mga workers naton dira. Loaded ang work naton, pero sige lang. Ang hindi matapos para sa morning, may ara pa man sa afternoon. And as much as possible, hindi na mag-bring home sang work. O, diba? Hanggang office lang yan. Anyway, sa sininga hapon, loaded man kita with the beautiful stories na aton yung i-share sa inyo. Oy, by the way, sa 12, May 12, Mother's Day na. So, do you have your own Mother's Day stories dira? Pwede kayong ma-share ina para nga mabasa naton. Give tributes to your beloved mothers. So, pwede nga maka-email sa inyong mga istorya about mothers. Paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede nga sulaton sa gihapon and then ipadala lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Beautiful Monday, May 6, 2024. Nagapadayon ang Flores de Mayo. Nagapadayon ang fiesta or celebra sa kapiestahan sa mga barabarangay or sa iban pa ng mga kabanwahanan. Updating niyo ako mga kabombo. Again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Arin ang ating song para sa inyo tanan from Vanessa Gonzalez. Umiibig sa'yo. Good afternoon and welcome sa KLP. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya.
sumasaya at sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko ay sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. The music of Miss Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo. Good afternoon again, mga kabombo, and welcome again diri sa kahapon lamang program. Lunes ng edisyon, of course, kaopo ninyo si Tita Regine, and the last Friday, nag-pause kita anay sa letter ni Priscilla sa Sri Lanka. Sa first part sa iyang story, she was telling us about sa problem nga na-encounter nila, no? Dito sa school sa iyang bata nga isang Imashi, nga komo nga wala naka-join sa sports meet. Wala nakadalagan kay ti malay ng pamatsyag, nagbanog ang iyang bagaan, so wala siya naka-run, but nagkadto gihapon sila as per request niya nga bata, kag nagdala sila sa pagkaon, but for whatever reason dogin snub sila sang teachers sang kabataan. So daw hindi man sila nanamian, but ginbili na lang nila ang food, and then nagpauli sila, pero gin-report niya, nag-ubra siya sang letter sa principal. Sad to say, wala to ang principal, so nag-adto sila sa iyang husband para nga magreklamo, kundi nga ang vice principal lang kuno. Kaya ginambalan man siya, no, nga i-take up nila. Kaya doon hindi man makapati ang principal nga nahimo adto sang pila ka mga teachers. But anyway, susugpunan ta this afternoon ang sulat din ni Priscilla sa Sri Lanka, and again, ginapasalamatan ta siya sa mga madamo nga mga pictures nga iya diri nga again share para sa aton. So padayon na nato ang iyang sulat. Tita Regine, ang pinakasadya pagid tita nga nag-celebrate kami sa New Year's celebration sa last April 12 kag 13. Kag sunod-sunod na mga okasyon ini tita, kag nag-end mga programs sa last 21, kagadamo sa mga programa ang amon nga naatinan. Iba naman nga mga friends, gakadto diri sa balay, para nga i-invite kami sa ilang activities kag mga programs. Kasadya tita, sari-sari nga mga hampang.
Ginaschedule lang namon tita ang amon mga oras. Enjoy gid ang mga bata. Kami paunahan kaon ka tinapay, may lukso-lukso nga sama ka rabbit, marathon, paunahan habo ka mga balloons, kag madamo pa tita. Kantahan sa mga sikat na mga artista, hindi maulihi. Kag disco party. Ang pinaka-last tita nga amon nga naatinan. Sang last 20, kag nag-entra ako sa games, paluan sang ulunan. So ara kami sa ibabaw sang kawayan, kag maglampusanay ka ulunan, kag kinahanglan, i-balance ang lawas. Kag isa kakakamot, nagakapot sa likod sang amon nga pantalon. Isa lang kakamot ang nagalaban. Kung mahulog ka, wala swerte, balda ang lawas. Kag makusog ang palo ka ulunan, wala swerte, mabungol ka. Nag-entra ako tita, kaya gusto ko makita man sa sarili ko kung okay pa ba ang akong lawas sa hampang. Kaya tita, sa 27 nga ini, mag-43 na ako. So naglisensya ako sa akong partner. Siling ko, Dad, I would like to join the games. Siling niya, okay Tapos hampang sa mga bata tita. Paglawag paluan sang ulunan, nagtindog kami dayon. Tita si Imashi, bilin sa amon nga tent nga ginapasilungan. Mangkot mga tawo, kung sure ako, maentra ko. Siling ko, oo So nagrinadlaw kami tanan, kag nagsurunod man sa amon ng mga tawo. Pagabot namon sa listahan, nagpapalista ba na ko, kag ginpalista ako. Tulok-tulok mga tawo, parte ka excited sa ila. Sang-ara na ako sa unahan, mga officials, government officials, nagplastar. Kag kanya-kanya dala ka mga pulungkuan, kag nagplastar, kay malantaw sang amon laban. Sige ako hirihi, tita, kay nasadyahan ako, kag excited maghampang. Galantaw ako, ila iban, porti ka serious, basta ako, excited. Nagsigi kadlaw. So pagsaka ko sa ibabaw kakawayan, nagsinggit mga tao, Philippines, Philippines. Modo wala lang sa bungog ko nga seryosohon tita. Kaya akon, just for fun only, para ma-enjoy ang tanan. Kinabalaan ko gid, na kun ako maghampang, makinadlaw ang tanan. Ako ang una nga player, kaya ang mga tao nagpalapit na, kay ara na kami sa ibabaw. Sige ako kahiri-hi tita, kay bisan ako, sarili ko, nahamot. Mga tao, perte ka excited. Amo man ako tita. Unang round, tita paghampas niya kaulunan, naglihis ako. Ginhilay ko ang akon nga lawas. Kag sa pagbangon ko, ginbaslan ko siya tita, gatabyog gid iya ulo. Naluoy ako tita, kay wala kami sang safety equipment para sa amon safety nga paghampang. Nag-change position na kami, tita, pero sa una ko nga hampang, na-outbalance ako. Kay first time ko iya ini nga maka-experience ang hampang nga amo si ni tita. Sila iya, sanay na. So nag-change na kami tita. Paghampas niya, naglikay naman ako. Paglikay ko, ginbaslan ko siya tita. Abaw, nagtabyog naman ang iya guya. Ginuntat na sang referee ang amon hampang. Kay kung padayon nun pa, basi masubrahan siya kahampak ko, kay nakita ka referee nga wala siya padaw. Ako ang nagdaog sa first round and second round. May naglaban naman nga lain nga grupo tita. Isa ako sa nagasalo sa idalom kung wala ako laban. Perti kabugat magsalo sa nagakahulog tita. Kay kinahanglan, abtik ang pagsalo. Kay kung hindi, pati ikaw nga nagasalo, madala tumba. Hindi ko na mabilang tita kung pila na ang ginapangsalo namon sa idalom. Ang iba niya nagasalo, nag-surrender na kasalo. Siguro nakapoy man sila tita, kagpurti ka init. Ako tita, pahuway lang ako kadali, kagbalik naman salo. Kay naluoy ako sa nagahampang, kay delikado. Kag wala asang maayo nga safety sa mga players. Ga-observe ako tita sa nagakaratabo sa palibot, aware na ako katama. Tignabatyagan ko sarili ko nga nadula ang akong excitement. Ang ginaisip ko, ang mga players nga nagahampang, kag samtang nga nagasalo ako sa isa, ang kalaban nahulog gid sa babaw, kag wala na salo nila tita. Siling ko,
Tani wala na ako nag-istorya pa sa nasalo ko. Tani nasalo ko pa ang nahulog. Naluoy ako kay kadako pagid nga babae. Dako-dako ang lagpok. So naging alerto na ako tita sa nagakahulog kag akong ginaprotektahan nga wala nasang may mahulog pa. Pagtawag sang pangalan ko, nagsaka na ako, gatulok ako sang akon ikaduha nga kalaban. Naluoy ako tita, siling ko, kinahanglan makontrol ko ang akon kusog sa paghampas ang ulunan nga hindi siya mahulog. Dako pagid abi tito ang points kung mapahulog ang kalaban. Ginatanaw ko ang akon nga kalaban, siling ko kaluoy man iniman. So pagpito na, gipauna ko siya palo. Naglihis naman ako tita, kag pagbalos, ang akon palo lusot kag sentro gid sa iya nga ulo. Kag nagtapbiyo gid iya nga ulo. Mga tao wa kay rinadlaw, kay wala sa may nakalusot nga palo sa akon. Kung ako ang nasa babaw maghampang. Ako gahampang tita, wala nag-enjoy, kay ang kaluoy sa akon nga kalaban, nagapangin babaw. Hasta natapos ang hampang, wala gid nakascore ang mga nakalaban ko tita. So nagbalik naman ako sa idalom, kay nagasalo naman ako sa mga nagahinampang. Kagkaupod pa sa iban man nga nagabulig salo sa mga players. Ang bana ko, sige sunod-sunod, kay Oceani kay sige libot-libot, kay naga-enjoy sa lantaw sa mga palaro. Samantala, si Imashi gali tita, sige nakahinibi sa amon nga tent nga ginasilungan. Kay naluoy gali siya sa akon nga nagahampang ako lampusanay kaulunan. Naglaban na ako tita sa pangatlo, nagabot ang akon nga bana, gipainom niya ako katubig. Nagsaka na ako sa ibabaw, nakita ko mga itsura ka mga tao, puwerte na ako seryoso. Wala na may nagakadlaw tita, kay bisan ako, sarili ko, kaluoy, ang kapangibabaw sa mga nakalaban ko. Kung mahulog gani ang kalaban ko tita, ginahingagaw ko naman protekta na hindi madiretso hulog. Ginakaptan ko pa mga kamot, bayo, kung anong akon makaptan sa akon kalaban na hindi madayon, murahog padalom. Kisiling ko, basi mabalian tulan, konsensya ko pa. Kung kaisa, gapilit akong dughan sa kawayan tita, kay ti, ginakaptan ko ang akon kalaban nga hindi murahog kung ma-outbalance na. Ano hay, wala sang safety equipment para sa safety namon. So wala gid sila makascore tita, hasta nag-abot na ako sa pangatlong laban. So pagsaka ni tita, sang ara na kami sa ibabaw, nangurus siya. Balaan ko nga Kristiyano siya. Sa isip ko, deserve niya makuha ang papremyo. Hindi ko kinahanglan ang premyo. Sa umpisa pa lang, balaan ko sa sarili ko nga enjoy lang ang akon. Buligan ko siya tani tita nga makabalance sarili niya. Naakib siya tita, nagsinggita na. Just wait and let me balance myself. Tisiling ko, I just want to help you to balance your body because I knew it's hard for you. Naghipos na lang ako tita. Siling ko sa sarili ko, wala ka balo nga. Ikaw ang magdaog sa laban ta? Wala ka kabalo? So naluoy ako dita sa iya magtulo, kay grabe gid ang iya ampo nga magdaog sa laban namon. Na-touch ako tita. Siling ko, hindi ko kinahanglan magdaog sa laban. Ikaw ang kinahanglan sini. Kag ihatag ko ang gusto ko. Linong-linong na ang tanan tita, pagpito, para hindi obvious ang akong plano. Inunahan ko na siya hampak sa pinaka kusog-kusog nga hampak tita. Bumaliktad siya padalom, kag nasalo naman siya tita. Gahulat ako sa pagsaka niya. Ginhulat ko na makahampak siya tita. Nagbalos ako pero hindi ko tinama sa iya. Hasta ngayong paubaya ako siya nga maghampak sa akon. Hampak niya, sabayan ko pahulog ang akon lawas para mas dako ang iyang score. Mga government officials aran nagatutok gid sa amon nga laban. Ang isa ka referee gatulok sa akon, kag may sa kasubo nga nagatan-aw sa akon. Nagdeclare ang isa ka referee nga patas daw ang laban. Nagpalapit ako sa referee, siling ko, it's a game over. Then he said, no. Siling, nakapila na hampak ang kalaban ko, nagpahulog na ako, nga hindi pa game over, how? Hambal ko. So pagsaling sang referee, saka liwat,
Kay last, final na. Tingala ako iya, balan ko, kay balang ko sa sarili ko, nga daog na akong kalaban. Susaka naman ako, dali-dali tita, ang akong kalaban, ginhulat ko naman sa ibabaw kakawayan. Kay ulihi na saka. Siling ko, make sure that your body is balanced. So paghampak niya, siya ang nahulog tita, kaginingaga ko kakuyapot sa iya nga hindi siya mabagsak diretso sa idalom. Nakaptan ko ang iya duha ka kamot, kagula ko gid ginbuyan. Mientras nga tindog ang bagsak niya pa idalom. Naglambitin siya, at least tita, hindi nahulog. Ako naman, nagpilit naman sa kawayan. Saka siya liwat tita, kaging pabayaan ko nga maghampak siya sa akon. Nahulog naman siya liwat tita. Nagpito na ang referee, kag nanaog na ako. Siling kabana ko, ano natabo sa imo nga anga wala ka na naghampak sa iya. Naghipos na ako tita. Sa nagpalapit ang akon kalaban, sa referee, namangkot siya kung sinong nagdaog. Ay hala tita, ginsinggitan siya, kusog-kusog ka referee. Uya! Ginpalapit sa referee ang iya guya sa akon kalaban, kag nagsinggit iya, tana uya. Isa isip ko, nga ang ginsinggitan gid Pila ka segundo tita, nakita kong akon nga kalaban, nga nagtiyog-tiyog. Gatintin. Sining ko, ay, ano natabo? Gasan niya siya sang iya nga tiil. Dali-dali akon lakang kagin kaduan siya nga nagahigda na siya tita. Gapilipit na siya sa kasakit. Itsura na gakuriit, kagalubag iya lawas. Ginpulikat na siya gali tita. So gindiretso ko ang iya mga tiil para mag-level. Kaginkaptan ko ang mga tudlo ka tiil niya. Kaginpilo pabaligtad para mag-straight ang iya kaugatan sa tiil. Nagpalapit ang referee. Nagtanaw kadali sa iya. Wala ko siya ginpabayaan tita. Hasta nga ginpadayon ko massage ang iya mga tiil kag naumpawan. Sang nakita ko nga okay na siya, nagtindog ako. Gindaho ko siya sang akong tuo nga kamot. Kag naguyat siya, hasta nga nakatindog siya. Pagtindog niya tita, grabe ko po niya sa akon. Kag nagpasalamat sang hugot-hugot. Mga tao sa amon gatanaw, naguntat kadali ang hampang tita. Parte kalinong sang tanan, kag grabe iya nga pasalamat tita. Siling niya, thank you for everything. Siling ko, Happy New Year. So nakita ko tita, nga masubo siya, kag ako naman tita, ang kalipay ko hindi hamak. Ang bana ko gahulat sa akon, kag naglisensya na ako nga mapuli. Siling sang bana ko, si Imashi perting hibi. So pag-abot ko sa tent, grabe ang kupo sa ako ni Imashi. Mga tao gatinulok sa amon, kag naluoy kay Imashi nga puwerte hibi. Siling ni Imashi, Mama, that game's not good. I do not want that somebody hurts you. Tisiling ko, yes, this is the first and the last Imashi. So grabe ko po na tita sa akon, ginkupan ko siya, kag ginhalukan. Mga tao naluoy kay Imashi, kay grabe ang hibubunot. Gin-explain sang daddy niya, si mami mo nagdaog sa mga laban, untat ka na hibi. Ay, nagpuli kami tita, nga malipayon. Kag kung ano man ang mga problema ta sa kabuhi, never give up. Dahil ang lahat may lunas. Kay gabay nga ara kamutanan sa maayong nga panglawas and God bless us all, ang inyo letter sender, Priscilla, sang Sri Lanka. So, I remembered, no, pagtawag naton sa iya for an interview kay tinagdaog ini siya sa ato, naka-attire to siya, and I asked her, why that attire? And then nagambal siya nga New Year's Day dito sa ila. And kadamo gali sa mga activities, kadamo sa mga programs, kag siya nag-join gid, kag iya nga family nag-enjoy gid sila. Well, si Priscilla sa Sri Lanka nga everyday, no, may mga struggling moments, samtang nga siya nagapangatubang sa everyday man nga mga challenges sa iyang kabuhi bilang isa ka Kristiyano dito sa Sri Lanka kag bilang isa ka Iloy, adjusting
sa mga rules, sa mga patakaran, kag sa mga relationship sang iyaman nga mga kaupdanan dito sa ilang lugar. So Miss Priscilla, thank you so much gid for the story that you have shared us. Thank you also sa mga pictures. Oras natin, it is now 2:39 in the afternoon. Sa ating pagpanumbalik ang sulat naman ni Kyle sang 5th District ang ating i-share sa inyo. This is Tita Regine. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka may importante nga mga pahibalo. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household-level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Padayon nga gina-eksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Hindi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung hindi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun ka isa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio
Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ni ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Nakarating bago mag 24 hours ang ating daily winner. Heto siya. Heto siya mga kabombo, ang ating nga lucky winner, si Mr. Fortunato Cinco Jr. sang Kalaparan, Arevalo, Iloilo City. Very happy sa pagsaka diri sa estasyon sa Bombo Radio para nga mag-claim sang iyang premyo. Good afternoon gid sa imo, Sir Fortunato Cinco. Mayong hapon man, ma'am. Congratulations, Gid! Nagdaog ikaw sang 500 pesos nga cash bilang ato nga daily winner. Ada sa imo nga mga kamot, kita ko ang imo nga 500. Pwede nga maisip mo ina. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Congratulations! Anong plano ta sa cash prize? Ibakal ko dugang sang gasolina kag sa mga kinanon sa balay. Oo. Ano gani nga ang gasolina ang imo baklo? Anong trabaho Kay ka? nagabiyahe ako ano sa tricycle. imo ginabiyahe? Tricycle? Diin ka nagabiyahe? Sa Villa Arevalo. I see. Okay, hindi lang ina ang imo nga madala pa uli nga premyo para kay Mrs. Ari naman ang isa ka balde nga orokan kag may ara pagid nga unod nga mga gift packs mga worth 500 pesos man. Anong imo nga mahambal? Basta Radio Bumbo. Star FM, it's all for you. It's all for you. Sige, It's all for you. Gusto mo man nga imbitaron to mga neighbors mo, mga kaangay mo man nga mga drivers nga mag-join man sa ato nga promo, wala man na salvo? Ginagda ko nga mga driver dira sa Villa nga magpasakop man sang Bumbo Salvo. Oh, buena man na salvo. Buena mano salvo sang Bumbo Radio. Kag Star FM. Okay. Kag Star FM, it's all for you. Basta Radio. Basta Radio Bumbo. Congratulations! Amiyad ng ating winner si Mr. Fortunato Cinco Jr. sa Kalaparan, Arevalo, Iloilo City. And this time, another winner ang aton nga pagalawagon nga magadaog man sang kaangay nga gindaog sa aton ni Sir Fortunato. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Yes, 500 pesos nga cash kag gift pack ang nagahulat para sa ating lucky winner this hour. Congratulations sa isa ka 55 anyos nga aton nga participant nga nagpadala sa nga proof of purchase, Surf Powder Rose Fresh. Amo na nga ginlakip nga proof of purchase taga San Rufino Street, Alimujan, Iloilo. Congratulations sa imo, Susana Libuon. Susana Libuon sa San Rufino Street, Alimujan, Iloilo, 55 years old, Surf Powder Rose Fresh. Ang nga proof of purchase, kadto ka na diri sa stasyon sa Bombo Radio nagahulat na ang imo nga mga exciting nga mga prizes. Na gabutan ang imo nga entry sa presensya sa ating FDA representative si Ma'am Mary Jade Tan. Again, congratulations Susana Libuon. Kadto ka na diri sa estasyon sa Bombo Radio. You have 24 hours to claim your prize. Oras natin, it is now 48 minutes after 2 o'clock. Diretso na kita sa ating next story
From Kyle, sang 5th District. Dear Tita Regine. Mayong hapon gid sa imo kag sa mga nilibo mga tagpalamati sa imong inspiring nga programa ang kahapon lamang. Tago ako kay Kyle sa 5th District. Ako man tita, may ara gusto i-share nga istorya nga ginatiguluhan kahidlaw kay nanay. Tita nga ako nga istorya nahanungod sa akon iloy, sa akon pinalangga nga iloy, kahidlaw, paghinulsol, kag panghakroy para sa akon iloy. Suguran ko nga ako nga istorya, Tita Regine. Umpisa sa natubuan ako sang buot, kag ako nasaksihan ang kapisan sang akon nga iloy. Pamawod kugon, lalasang lukay, panggarab humay, para lang kami nga siyam niya kakabataan, iya mapakaon kag masuportahan. Ang akon tatay manog chainsaw sang una, kag tungod kay madamo kami tita, hindi gid makasurvive ang iya nga kita. Gani, ang akon iloy, amo ang katuwang niya, bisan pa sa mga mabugat nga obra. Aga pa sang kalibutan, ang akon iloy nagalumpat na para manglugayawan. Panggarab kugon o kon panguha lukay sang lubi para may mapawod kag may ibaligya, may ibakal sang bugas para lang may masulod kami sa amon kaldero pag-abot sang tigpalanyaga. Yes, tita. Sa masami ang amon nga kaon, panyaga lang gidina. Kay ang gabi, itulog na lang, hasta mag-aga. Tungod ako ang ara sa ikawalo nga bata ni nanay, sa masami, ako ang nagasunod-sunod man sa iya. Gani, saksi ko gid, kung ano ang kabudlay nga inagyan niya para lang kami makatibawas sa kada adlaw nga puno sang pagbatas para kami makabangon sa amon kabudlayon kag pagkinahanglanon. Mabaskog, mapisan, kag madeskarte ang akon iloy. Sa maayo nga paagi para kami makatibawas lang sang amon nga kinahanglanon. Apang, matuod gid Tita Regine, nga maski ano ka baskog sang lawas, maabot gid ang time nga masuko gid kung ini hindi basta-basta ang inagyan. Kag diri nagsugod ang tanan nga pag-antos sang akon nga iloy, hindi lang sa kabudlayan sa obra, kundi pati sa kondisyon sa lawas niya. Isa ka adlaw tita, nagpuli ang akon iloy nga tama kaluya, kag nagaistorya nga nalipong siya samtang nagapanipon sang lukay nga iya nga pawudon para may ibaligya. Ang ginimo niya tita, nag-idag kuno siya sa puno kalumboy kay balaan niya nga malipong gid siya. Siguro tungod man sa kagutom kag kakapoy, kay tungod aga pa ina siya galumpat para nga mag-obra sang pangita paagi para lang nga makasurvive kami. Abi mo tita, maayo na lang kay madamo sang pala ang puno sang lumboy nga ginsandigan niya. Amo to nga pinulihan siya sa mga pala kakutot hasta nga maumpawan siya. Time goes by, Tita Regine. Amo lang sa gihapon ang cycle sang dalagan sang amon kabuhi. Kag ang pangabuhian sang akon iloy kag amay. Tungod gagmay pa kami, kag ang solo gid lang nga nagabulig sa amon that time, ang subang ko nga magulang nga nagapangamuhan sa Manila. Isa ka adlaw, Tita Regine, natingala ako nga ang ako nanay tama na ka-irritable. Kag kung kaisa, nagaabot siya sa point nga nagahampang siya sa mga pangbata nga hampang. O ko nagahampang man siya upod sa mga gagmay nga mga bata, kag kung maugot siya, ginapang-away niya. Tama nagid kalain sang ugali nga nagakakita namon sa amon iloy. That time, first year high school pa lang ako, kag daw tama pa kabata man sang dalagan sang isip ko. Apang, hindi mo manigar nga may mali sa ginpakita sang iloy ko. Nagadugay ang mga inadlaw, kag nagalala man ang nagakakita nga ugali sang amon iloy. Rason nga gintingwaan man sang ako namay nga madala siya sa espesyalista diri sa Putotan kay abi namon that time nagbuang ang amon iloy.
Apang hambal sang doktor, ang balatian sang amon iloy, amo ang Alzheimer's. Yes, tita. Nagka-Alzheimer's ang akon iloy. Kag sang time nga ato, grabe gid nga pagtilaw ang amon inagyan. Tungod pigado, kag sa masami, hindi namon mahatag ang tanan nga bulong nga iya ginakinahanglan. Na kung tani, maskin paano, mahagan-hagan ang iya ginabatsyag. Tama kasakit tita nga makita ang imo iloy nga nag-iisip bata. Apang sa pihak sang ginabatsyag niya, ginatry pa niya nga magpakananay sa amon nga mga bata niya. Mag-abot kami sinahalin sa eskwelahan. Mahambal na siya, Kyle, gutom ka na? Nagtigaang nakuto, kaon na didto. Pagbukas mo ang kaldero, balas ang unod niya tita. Kay tungod gani, hindi na siya makakilala sang bugas. Kag maski ang ginahimo niya, hindi na niya mabalaan. Ginahibi ko na lang ang kasubo nga ang akon mapisan nga iloy, hindi nakasaro-saros ang ginahimo niya. Hasta nga nagabot siya sa point nga hindi na niya kami kilala, Tita Regine. Grabe ang kasakit nga batyagon. Natulukon niya ikaw kag pamangkuton. Sino ka gani? Dayon ko man sabat nga ako ang imo gwapo nga bata, si Kyle. Di makadlaw ina siya dayon kag mamangkot nga, "Ti, kakaon ka na?" Abi namon tita, hasta lang kami sa point nga hindi kami makilala ni nanay. Pero samtang gadugay, nagalala ang balatian niya. Malikat-likatan mo lang siya, nagakadula siya, tungod nagalakat kaya nagapakadto sa lugar sa mga utol niya. Tita, may kalayo sa among tita. Lakat niya lang ina. Kami, dumabuang nakakinaran-karan kapangita sa iya. One time, tita siling ko, "Nay, paliguan ko ikaw, tapos tinluan ko ang kuko mo, butangan ko Q-Tex." Kaya bala mo tita, sang okay pa na ang nanay ko, mahilig siya magpa-pedicure sang kuko niya. Baw tita, tapos ko na siya paliguan, siling ko, "Nay, pungko anay daha kay kuhaan ta ikaw sang bayo." Anhon mo tita, pagbalik ko sa sala, wala na siya. Sus, dayan ko naman dalagan. Nakita ko, ara na siya sa highway, gadalagan, wala tibayo, nakatampi lang tuwalya. Grabe nga sakripisyo, tita. Pero sige lang, kay tungod balaan ko nga iloy ko siya, kag dapat gid nga bululiga namon siya para matatap hasta sa katapusan sang amon ikasarang. Hindi man malikawan, nga kun kaisa, makapoy ang sitwasyon, kag pagbantay sa ako nanay. Pero matuod gid ang advice sa akon sang best friend niya. Nga sige lang, Kyle, hindi ka magkakapoy sa pagbantay, kag pagpalangga kay nanay mo. Bisan amo na ina siya. Kaya ang importante, kaupod mo siya. Kay kung wala siya, wala na, hindi mo na mabalik ang tanan pa. Kay kung wala siya, wala na, hindi mo na mabalik ang tanan pa. So gintata ko gid sa isip ko ang advice nga ato ni Mommy Bebs, kag ang best friend sang nanay ko. So bali siya ang best friend sang nanay ko. Apang Tita Regine, kinahanglan ko maglakat para magpangita sang obra sa handom nga tani makabulig man sa akon iloy. Apang, diri na nagsulod sa akon ang barkada, bisyo, kag pagpabaya. Nalipat ako nga may nanay gali ako nga ginbayaan para tani maghulat sang akon suporta sang kinahanglanon niya. Until one day, nakabaton ako sang tawag halin sa akon uton. Pagsabat ko, masakit nga hilibion ang ako nabaton nga nagahambal, si nanay wala na. Yes, Tita Regine, sa edad ko nga 53, napatay ang ako nanay. Ang akon pinalangga nga nanay, ang akon mapisan nga nanay, kag ang akon maisog, kag baskugan nga nanay. Madamo nga luha ang akon ginbuhos, pero ano pa ang saysay sa akon mga luha, kung balan ko, nga wala na ang ako nanay. Hindi madali ang madulaan sang suga sang panimalay.
Mabudlay ang wala sa may matawag nga nanay, kag tama kasakit isipon ang madulaan sang nanay. Apang, ano pa ang mahimo sang tanan, kung ulihin na ang paghinulsol, nga kung tani, ginhatag ko ang 100% sa suporta kag pagpalaga ako sa ako ni Loy. Gani, sa tanan nga mga kabataan, ako saksi sang kabudlay nga madulaan sang nanay sa kalibutan. Samtang may tion pa, nga kaupod niyo ang inyo ginikanan, palanggaa, kag respeto hagid ninyo ang inyo iloy. Bato na maski ano pa sila, kay kung sila wala na, hindi na gid mabalik ang time. Niliwat pa naton makaupod sila. Sa subong Tita Regine, ang amon tatay, kaupod pa namon. Kag maski sa ginagmay lang nga paagi, ginapabatsagid namon sa iya ang pagpalangga. Tungod siya na lang gid ang may ara kami. Ang kapigaduhon, maski paano nalampuwasan manamon. Ang akon mga utod tanan may pangabuhi na, kag subong ako, sa age nga 35, maski paano, happy man sa akong relationship. Kag nagapadayon nga puno sang gugma. Wait lang. Kag na 53 to ang imo ginsulat sa napatay ang mga mother. So base isa lang to, no? Kasi namin mo to 23. Anyway, so maski paano happy man sa akong relationship, kag nagpadayon nga puno sang gugma, ilabi na gid sa mga nanay nga akon makita. Happy ako nga paagi sa akon partner, nakakita ako sa ikaduha nga iloy, nga amo ang iloy niya. Gani, dako gid ang respeto, love, kag care ko sa nanay sang akon partner. Tugod nakita ko kag nabatyagan liwat ang pagpalangga sang akon nga iloy. Sa madaming nga salamat, Tita Regine, liwat, ang tagpadala, Kyle, sang 5th District. Kyle, thank you so much for this story about your mother, and early pa kagina, no? Sang aga pa lang, nag-email ako sa iyo, sa imo informing you nga basahon ko today ang imong sulat. I hope naka-open ka sang imong inbox nila, sang imong email, kag nakita mo ang ako nga email, kag nagapamati kagid at this very moment. So masubo nga kung wala na ang imo nga iloy, dira mo ma-realize ang iya nga importance, ang importansya sa iya nga presensya sa aton nga kabuhi. And yes, you are right. Ano man ang estado sang kaisipan, panglawason, o kung personalidad sang aton nga mother, we have to love that person because she's the only one mother that we have. So gani, while our mother is still with us, give her all the love that we can give. Because kung wala na siya, hindi ta naman, no? Mapabatsyag pa ang ina nga pagpalangga. Yes, siguro recalling ang mga memories and always thinking about her and always knowing that tiara gisa sa aton nga heart, but it's different. It's different kung ang presence gid niya mismo ang aton nga mabatsyagan, no? That she's so very alive and we have all the time para nga mapabatsyag naton ang aton nga pagpalangga sa aton nga iloy. This is very timely. This 12th of May is already Mother's Day. Gani ka mo man dira, ina-invite ko man kaangay ni Kyle, magpadala man kamo sa inyo nga istorya about your own mothers, ang inyo nga pagpalangga sa iya, or anything you want to say about your mother or a tribute to your mother. Pwede gina nga ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man niya isulat sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Thank you so much, Gid Kyle, sa imo sining a very moving and very touching istorya about your mother. Mga kabombo, balikay kita buwas, diri gihapon sa kahapon lamang program, and I hope to receive ang inyong mga pang Mother's Day nga mga istorya dira this week, para nga makaapas pa. Paki-email para nga mas madasig kag mabasa naton this week before ang Mother's Day. Magasunod na inyong mga paborito nga mga dramas, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Balikay kita tomorrow. Madamo yung salamat sa inyo tanan. Sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.